Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sod to the Radio FM, Bombo Radio Iloilo, flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Nobyembre 30, tuig 2024. Subong adlaw aton man sining ginadumdum ang pagkabagarihan ni Andres Bonifacio. Sa aton sini makabombo, Christmas countdown kita. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 25 dias na lang kagapasko na. Sa gihapon ini imo lagad mo anchorman Bombot Siam Blanco Hover. Kagkaron sa madalaguan kag mga nagapauna nga mga balita. Sa aton sining pagpangalagad buwas nga adlaw Disyembre na kag kalabanan sa mga kauturan naton first week no sa mga opisina talatapan sang gobyerno kag iban pa nga mga pribado sa iniiyang mga institusyon ang magapatigayon sa ila sining Christmas sa party. Kon ang probinsya sang Iloilo nag-adhere sa pahayag sang aton sining presidente nga dapat simple lamang ang pagsaulog sang Christmas party. Ang syudad sang Iloilo simple man lang kuno ang ila sining patigayonon nga Christmas sa party. Sa dugang pa nga mga balita sa Nguniyang Bayan member Vincent Tadiasis nagpasaka sa criminal kag administrative complaint bato kay Mayor Samuel Gumarin sa Buena Vista, Guimaras. Inibangod sa pagbutang sa tindahan ng bayan nga ginapahayag nagapatay sa negosyo sa mga vendor sa Panwaiya sa Buena Vista. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, duha ka mga minor de edad nga sospek sa pagpanghimulos sa minor de edad sa Santa Barbara ginahilway na. Kag pito ka mga salakyan na sunog sa barangay Taft North, Mandurriao. Ano ang kausa sini? Anong ginhalinan na mga motorsiklo nilon sa batok yun totally burned. Sa aton sining mga kabombo dugang nga mga ibalita kag impormasyon ninyo sinibantayan sa aton para niya nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bumbuhan ay Saudo. Sa mga kabombo naton hingagaw pa sa paghulog sa inyo sining mga entries las 12 pa sa udto magatakop ang deadline for week number 4. Gani ikaw nga nagapamati dira, pwede ka pa makahingagaw diri no sa paghulog sa imo sining mga entries kung wala ikaw makahingagaw sa pagtipon sa aton sining bombo patrol sa mga drop-box center sa palibot sa probinsya sa Iloilo. Sa mga kabombo naton nga ari man lang diri sa syudad sa Iloilo may tsansa pa kamo nga makahulog sa inyo sining mga entries diri iya sa Dropbox o kun sa aton sining broadcast center dira sa may ground floor. Pahitaan nyo lang si Bombo Road Chain Los Bañas sa Gagliarde. May corresponding sining mga Dropbox bandira sa aton sino mga kabombo kung anong imo siniya nga pagagamiton nga sahi karon sang proof of purchase. Gani sa aton sini nga mga kabombo maghulog na sa inyo sini nga mga entries para kamo na ang masunod nga pagkilalahon bilang daily draw winner. Sa aton sini nga daily draw mayara sang tatlo nga mga daog Lunes tubtob Biyernes. Sa aton sini nga mga kabombo kag cash prize subong man 700 pesos ka valor 720 pesos ka valor sang gift pack ang dugang sini madagan plus sa aton sini nga special draw 500 pesos nga cash plus limited edition sang radio sang Bombo Radio no nga wala iyan nakalansang sa isa lamang ka istasyonan. Pwede karon sa bahin sang kuryente, pwede man iya sa battery rechargeable pa, may LED light, may flashlight kag wala iya nakalansang sa isa lamang ka istasyonan. Pwede gid ikaw iya makapili sang kun ano nimo nga luluyagan
kanyang istasyon man sang radyo nga nagabalita o kon para nga makapamati ikaw sang mga matahom sini iyang musika, no? Pwede man ikaw dira iya makaliso sa FM station, makapili ikaw sa FM stations. So sa aton sini nga mga kamumuno pang ginahulat mo, no? Maghulog na sa inyo sini nga mga entries sa mga mangunguma, damo subong ang nagapananom, damo subong ang naga-chekyar sa ila sini iya nga mga pananom. Dapat protektado man ang inyo sini nga pananom para maayong inyo sini nga patubas. Gani yara ang Syngenta Crop Protection, ang Armore 300EC Fungicide, Chess 50WG Insecticide, Simbush 5EC Insecticide, Karate 2.5EC Insecticide, Sofet 300EC Herbicide, Vertaco 40WG Insecticide, kag Repifox nga 60 OD herbicide. Ang mga proof of purchase amo sini pwede gininyo mapasakop ini banwa sa aton sini ang 1-2 panalo part 23 promo. Orokan maayos ang buhay mo, isa lang ka product sticker kun coupon nga nagaangkon sang tanan sini nga Bombo promo title sarang na nga mangin proof of purchase. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House, sarang kamo nga makakuha sang entry sa isa ka coupon sa imo sini nga pagbakal sang alahas relo pagprenda sang item kada 500 pesos nga balor sang pagprenda kun pagbakal mayara na ikaw sang isa ka coupon. Ano pang ginahulat mo? Kung may napili ka na dira nga proof of purchase, isunod na ang proof of purchase ina sa legal. Maghambal ikaw legal. Long ni siya, no? Long size envelope, puti. Way na sang iban sini nga kolor, puti lang na. Sagwa sang sobre sa upper left corner, isulat ang imo sini nga pangalan, edad, address, cellphone number, week number 4. O kung hindi makahingagaw, week number 5 na sa masunod sini nga semana. Proof of purchase, kagapirma. Sa tunga nga bahin, isulat ang promo title 1-2 Panalo Part 23 promo care of DYFM Bombo Radio Iloilo, Mapa Street, Iloilo City. Ihulog diri sa estasyon sang Bombo Radio kun sa mga Dropbox centers. May tsansa pa nga maghulog kamo diri sa aton sini nga broadcast center. Hingagaw lang kamo kay by 12 noon magasarado na ang mga Dropboxes para iyang makaplastar man kita sa aton sini nga mga kabombo. Matipo naman naton ang mga entries para iya sa daily draw sa masunod sini nga semana. Ang detalye sa mga nagapauna dalakuan karon nga mga balita inyo bantayan sa paray nga pagpalayag sa bumuaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Galibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, Nobyembre at 30 taong 2024. Ngayong araw din ay ginugunita natin ang ika-161 anibersaryo ng kapanganakan ni God Andres Bonifacio at 25 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, si Vice President Sara Duterte pinasaringan doon sa Kamara dahil naman sa umano'y tila sakit na pag-iwas.
Samantala, kabi-kabilang kilos protesta isinagawa kasabay ng pagunita ng araw ng kapanganakan ni Bonifacio. Ang bansang China pinagpipilitan pa rin ang pag-aari nilang Scarborough Shoal kasunod ng serye ng air at naval patrols sa West Philippine Sea. Ang Department of Budget and Management inaprubahan na ang paglalabas ng 1 bilyong piso para yan sa rehabilitasyon ng mga nasirang public infrastructure dahil yan sa magkakasunod na bagyo. Sa ating balita sa ibayong dagat, Russian Defense Chief bumisita sa North Korea kasunod ng umano'y pakikipaglaban ng mga Korean soldiers sa Ukraine-Russia war. Sa ating entertainment news, itong si Chelsea Manalo nasungkit ang National Costume Awards sa Miss Universe 2024. At sa ating balitang palakasan, ng Hawks tinalo ang best team na Cavs sa ikalawang pagkakataon. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Pinuna ni House Assistant Majority Leader Jefferson J. Konghoon ng lalawigan ng Zambales ang umano'y mistulang nagiging sakit na ni Vice President Sara Duterte na pag-iwas sa mga ipinapatawag na pagdinig. Ito'y dahil na rin sa anyay sunod-sunod na pag-iwas ng Pangalawang Pangulo sa lahat ng mga isyu na dapat sana ay sinasagot nito. Inihalimbawa ng kongresista ang pag-iwas umano ni Duterte sa pagsagot sa mga katanungan ukol sa kanyang ginastos sa confidential at intelligence funds. Pinuna rin ni Konghoon ang hindi pagsipot ni Vice President Sara sa imbitasyon ng National Bureau of Investigation sa kanyang upang matanong ukol naman sa kontrobersyal na mga pahayag may kinalaman sa pagkuha at pakikipag-usap niya sa isang mamamatay tao para naman paslangin sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Reneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez kung sakali siya ang unang patayin. Pinuna ng kongresista ang umano'y basta na lamang na pag-iwas ng Pangalawang Pangulo sa mga sabpina ng National Bureau of Investigation habang ang mga ordinaryong mamamayan ay hindi ito nagagawa. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Congressman Jefferson J. Konghoon. So nakikita natin na talagang meron sakit sa pag-iwas ang ating Vice Presidente dahil lahat ng mga issue ay kanyang iniiwasan. Tulad ng nangyari sa pag-iwas niya sa issue ng confidential fund ng Office of the Vice President, Department of Education, ito ay kanyang iniwasan din. Ngayon naman iniiwas na naman siya na harapin yung kanyang subpoena sa NBI. So sana harapin na lamang niya ito ng diretso dahil kawawa naman yung mga ordinaryong mamamayan pag nasa subpoena, lalong-lalo na ng NBI, ito'y maharap. Dito natin nakikita na pag ikaw ba makapangyarihan at mayaman, hindi ka na kailangang humarap sa mga ganitong klaseng patawag, lalong-lalo na sa napaka-importanteng issue na kanyang kinaharap patungkol sa pagtitreten ng buhay ng ating presidente, sa buhay ng ating House Speaker, sa buhay ng ating First Lady, Lagi yan ang mapahayag ni Congressman Jefferson J. Konghoon ng lalawigan ng Zambales. Kahapon mga kabombo ay nakatakda sana itong unang serye ng investigasyon ng National Bureau of Investigation sa kontrobersyal na mga pahayag ni Vice President Sara Duterte. Unang ipinagpaliban ng House Good Government Panel ang pagdinig nito doon sa confidential at intelligence funds nitong si Vice President Sara Duterte na nakatakda rin sa kaparehong araw para pagbigyan sana ang pagdalo ng Vice Presidente sa National Bureau of Investigation. Ngunit hindi rin naman sumipot doon sa dalawang event ang Vice Presidente at ito ay nanatili sa kanyang opisina dahil daw sa mga gawaing kanyang kinakailangang tapusin. Sa iba pang mga balita, kasabay ng pagunita sa ika-161 anibersaryo ng kaarawan at itong ang kapanganakan ni Gat Andres Bonifacio, binigyang diin ni Vice President Sara Duterte ang kalagahan ng pagunita ng kadakilaan nito. Sa video message ni Duterte, hinimok nito ang publiko na pagnilayan ang kalagayan at maging ang kinabukasan ng ating bansa. Dahil ito upang magkaroon ng kamalayan ang lahat ng mga kinakaharap ng mga Pilipino.
Kabilang na dito ang usapin sa kahirapan, gutom, kawalan ng trabaho at kawalan na rin ng mga pangunahing serbisyo para sa lahat. Ang pagunita rin aniya sa karawan nitong si Bonifacio ay isang paraan upang mabigyan ng inspirasyon na magsumikap at maging tapat para sa mga Pilipino. Aniya, ang kabayanihan ni Bonifacio ay nagsisilbing apoy para mag-alab ang pagnanais ng bawat mamamayang Pilipino na maging matatag, matapang at may paninindigan. Hinikayat nito ang lahat na ipaglaban ng kalayaang natamo at pamana na rin ni Bonifacio. Narito ang mensahe ni Vice President Sara Duterte. Mahalaga na ang pagdiriwang natin sa kadakilaan ni Andres Bonifacio ay magbukas ng ating kamalayan sa kalagayan ng ating bansa. Katulad na lang ng kahirapan, gutom, kawalan ng trabaho at kawalan ng mga pangunahing serbisyo para sa napakaraming mga Pilipino. Ito rin ang isa sa mga nagbigay sa atin ng inspirasyon para magsumikap at maging tapat at tunay na mamamayang Pilipino. Tiyakin sana lagi natin na manatiling buhay ang diwa ni Bonifacio sa ating mga puso. Ipalaganap natin ang mensahe ng kanyang kabayanihan sa isa't isa at sana ay maging apoy itong mag-alab para tayo ay maging mas matatag, matapang at naninindigan. Mga kababayan, ang pamana ni Bonifacio sa atin ay ang ating kalayaan. Alagaan natin ito, ipaglaban natin ito. Patunayan natin na bilang mga Pilipino ay maisog tayo. Ang lahat ay para sa Diyos, sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino. Yan ang bahagi ng naging mensahe ni Vice President Sara Duterte. Sa mga kaugnay pa ring balita, kumpiyansa naman ang House Blue Ribbon Committee na hindi sila nagkulang sa pagbibigay ng abiso sa mga resource person at iba pang mga bisita sa isinasagawang mga pagdinig ng kanilang lupon matapos ngang ito'y makansila. Ayon nga kay Blue Ribbon Committee Chairman Congressman Joel Chua, maaga pa lang ay nagpadala na ng liham ang mga ito para naman mabigyang daan ang sabina ni Vice President Sara Duterte doon sa National Bureau of Investigation kaya ipinagpaliban ang kanilang pagdinig. Ginawa nga ng mababang kapulungan ng Kongreso ang naturang pahayag sa kabila ng kabiguan ng Vice Presidente na dumalo rin sa imbitasyon ng National Bureau of Investigation. Tanging ang nagpakilalang legal counsel nitong si Vice President Sara Duterte ang siyang nagtungo sa National Bureau of Investigation kahapon at bit-bit yung liham ng Vice Presidente sa naturang komite. Ayon nga sa sulat, huli na nang malaman ng kanilang kampo ang kanselasyon ng pagdinig kaya't hindi ito nakadalo doon sa National Bureau of Investigation. Git naman ni Congressman Chua na ipadala nila ang naturang abiso para lahat ng mga invitees alas 4:48 ng hapon noong Huwebes pa lamang at ito ay natanggap naman umano ng mga kabahagi doon sa dapat sana ay pagdinig. Anya lahat ng napadalhan ng naturang email at mga liham ay nagkumpirma naman na kanilang natanggap ang naturang mga sulat. Sa investigasyon ng Kamara ay nakatuon pa rin ang kanilang pagsisiyasat sa umano'y maling paggastos doon sa Office of the Vice President at Department of Education sa kanilang confidential at intelligence funds. Samantala, ipinagdiinan ng China na legal ang pagsasagawa nito ng mga serye ng Air at Naval Patrol sa palibot ka ng Scarborough Shoal, ang bahurang nagsisilbing fishing ground ng mga Pilipinong mangingisda. Batay sa statement na inilabas ng Southern Theatric Command ng China, ang mga serye nga ng naturang operasyon na isinasagawa ng militar nito sa palibot ng naturang bahura ay bahagi ng kanilang Combat Readiness Patrol. Inorganisa umano ng Chinese government ang mga air at maging etuhong mga naval patrol sa palibot ng naturang bahura sa kabuuan ng buwan ng Nobyembre at patuloy itong isinasagawa. Nakasaad pa sa pahayag ng naturang command na hindi ititigil itong ang pagpapatrolya ng militar ng China sa naturang lugar upang igiit ang karapatan nito. Ang Scarborough Shoal ay unang inagaw nga ng China mula sa Pilipinas noong 2012. Ito ay may layong 240 kilometers lamang sa kanluran ng Luzon. Habang kung magsisilbing basehan naman ng China, ang pinakamalapit na isla nito ay may layong 900 kilometers mula sa naturang bahura.
Sa Pilipinas, tinatawag ito ng mga local fisherfolk bilang baho de masinlo. Kuha naman tayo ng mga pag-uulat, mga kabombo mula sa ating news team na nagpapalibot-libot sa iba't ibang lugar dito ho sa Metro Manila ngayong araw na ito. Mga kabombo, si Vice President Sara Duterte ay iginigiit na mananatiling matatag ang kanilang tanggapan at maging siya sa harap ito ng mga krisis umano at ingay sa politika. May balita si Bombo Kelly Cordero. Inihayag ni Vice President Sara Duterte na mananatili siyang matatag sa kabila ng nararanasang krisis ngayon o ingay sa politika. Sa inilabas na mensahe ng pangalawang Pangulo, tiniyak nito sa publiko na hindi maaapektuhan ang kanyang mandato o trabaho sa Office of the Vice President na magsilbi sa mamamayan. Nagpapasalamat ang pangalawang Pangulo sa mga natatanggap niyang suna sa mga doktor at abogado na nagbabantay daw sa mga OVP personnels na apektado ngayon sa hindi nila pagkakasundo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang pangalawang Pangulo ay nakakatanggap ngayon ng patong-patong na reklamo matapos magbitiw ng banta sa buhay ni Pangulong Marcos, First Lady Lisa Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Sinabi ni rin ni Vice President Duterte na wala nang atrasan o balikan ang kanilang relasyon o pagkakaibigan ni Pangulong Marcos. Pero sa kabila nito tutol pa rin ang presidente sa paghahain ng impeachment complaint laban sa bise. The Office of the Vice President would like to express our deepest gratitude to all the lawyers, doctors, and other professionals who are helping the personnel affected by the ongoing crisis in the office. The legal documents are now with the lawyers, and the patients are under the expert care of healthcare personnel. All these back office support shall allow me and other personnel to focus on the OVP Thanksgiving, year-end activities, office utilization review, and the calendar year 2025 planning. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito, abay sinamantala ng ilang grupo, ito namang pagdiriwang ng ika-161 kaarawan ni Gat Andres Bonifacio upang maglahad ng kani-kanilang mga saloobin hinggil pa rin sa mga napapanahong usapin sa ating lipunan. Partikular na nagmarcha nga itong mga militanteng grupo mula sa lungsod ng Quezon patungo sa Mindiola area sa lungsod ng Maynila. Nakibahagi rin ang ilang transport group katulad na lamang ng Manibela at transport group na Piston na siya namang tutol dito nga sa mandatoryong konsolidasyon o consolidation ng mga operators at drivers. May mga nagrally naman hinggil sa mahal na mga presyo ng bilihin at ang iba ay nananawagan ng kaayusan sa mga tanggapan ng gobyerno, lalo na itong mga may bahid ng katiwalian. Karagdagan pa sa ating mga balita. Inaprubahan na ng Department of Budget and Management ang 1 bilyong piso na pondo. Yan ay laan para naman sa rehabilitasyon ng mga public infrastructure na naapektuhan ng magkakasunod na nakalipas na bagyo. Ang naturang pondo, mga kabombo, ay ipinalabas at yan ay sa ilalim ng Department of Public Works and Highways na siya namang nangunguna sa rehabilitation efforts doon sa naturang mga lugar. Ang nasabing pondo ay hiniling ng Department of Budget o ng Department of Public Works and Highways sa Department of Budget and Management matapos na maubos na raw yung kanilang pondo para naman sa relief and rehabilitation efforts dahil na rin sa sunod-sunod ang mga nananalasang kalamidad kagaya ng malalakas na bagyo na tumama sa Pilipinas, partikular na dyan sa mga lugar sa Bicol Region at sa Caraga o dyan sa bahagi ng Cagayan Valley Region. Ayon kay Budget Secretary Mena Pangandaman, agad na inaprubahan ang request ng Department of Public Works and Highways upang masimula na ang rehabilitasyon ng mga pampublikong infrastruktura at muling magamit ito ng publiko. Anya, tugon ito ng kanilang ahensya sa naunang kautusan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na suportahan ang mga inisyatibo at iba't ibang government agencies na tututok doon sa impact
ng mga nakalipas na kalamidad. Ngayong taon ay naglaan ang pamahalaan ng nasa 22.736 billion pesos para naman sa National Disaster Risk Reduction and Management Fund. Sa kasalukuyan ay 22.479 billion pesos ang nagmula sa naturang pondo ang siya namang inilalabas para yan sa iba't ibang government agencies at government-owned and controlled corporation na ngayon ay nakakatuwang din sa naturang mga proyekto. Bombo International News. Samantala, bumisita sa North Korea itong si Russian Defense Minister Andrei Belosov. Ayon sa North Korean state media, ilan sa mga layunin nga ng pagbisita ng naturang opisyal ay upang makausap ang mga military at maging tuhong mga political leader ng North Korea at upang mapalakas pa ang kanilang ugnayan sa iba't ibang mga aspeto. Ang pagbisita nga nitong Russian Defense Chief ay ilang linggo lamang mula nang mabunyag nga itong umano'y pagpapadala ng North Korea ng mga sundalo nito para tumulong naman sa bansang Russia sa nagpapatuloy nga na laban o sa pagpapatuloy na pananakop nito sa Ukraine. Batay sa mga paunang impormasyon nga na nilabas ng state media, unang nakausap nitong opisyal si North Korean Defense Minister No Kwang-chol. Gayunpaman, wala pang inilalabas na detalye kung ano ang natalakay nga sa pag-uusap sa pagitan ng dalawang opisyal. Ilang araw bago nito, nakapag-usap din sina South Korean President Yoon Suk-yeol at Ukraine Defense Minister Rustem Umerov sa Seoul, South Korea. Una nang inakusahan ng South Korea ang North Korea na nag-usupply nga ng artillery at missile system sa Russia. Kasama na ang iba't iba pang mga military equipment at maging etuhong mga manpower. Ayon sa gobyerno ng South Korea, kapalit nga ng mga military supply nitoong North Korea ay ang posibilidad ng technology transfer o paglilipat nga ng mga military technology mula sa Russia para mapalakas pa ang military asset ng North Korea. Samantala, tutok naman ang mga miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso, ngunit tikom ang bibig nitong si Senate President Francis Chis Escudero sa usapin ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa senador, sa kasalukuyan ay ayaw nilang magbigay ng anumang komento hinggil sa nasabing issue. Ginawa ni Escudero ang naturang pahayag matapos na makumpirma ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nananawagan ito dun sa mga mambabatas na huwag nang simulan pa ang pagpapatalsik kay Vice President Sara Duterte dahil maraming mas importanteng gawain na kinakailangang gampanan. Ayon pa sa Pangulo, wala naman itong madudulot na maganda sa ating mga kababayan. Inimukri ni Escudero ang kanyang mga kapwa mambabatas na huwag nang magkomento hinggil naman sa nasabing issue. Sa sandalian niya na pumasa doon sa Kamara de Representantes ang isang artikulo at yan ay para sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, ay agad naman itong tutugunan ng mga miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Bukod dito mga kabombo, kapag ito ay nakitaan ng dahilan para naman masabing guilty, saka lamang ito tutuluyan na maalis sa kanyang kasalukuyang posisyon, bagay na hinahangad ng ilang grupo, ngunit todo depensa naman ang tanggapan ng Vice Presidente. Samantala, hindi umano ikinukonsidera ng obligasyon nito ngang mga mananampalatayang Katoliko na dumalo sa misa ngayong taon para yan sa Solemnity of the Immaculate Conception sa Disyembre 9 ng taong ito. Ayon kay Archdiocese of Manila Vice Chancellor Father Carmelo Arada Jr., na ngayong taon ay hindi ituturing na obligasyon ang pagdalo sa misa di tulad ng mga nakalipas na panahon. Una kasing inilipat ang naturang selebrasyon mula Disyembre 8 patungong Disyembre 9 dahil ito ay naisabay sa ikalawang Sunday of Advent. Katwiran naman ni Caloocan Bishop Pablo Virgilio David, magiging mahirap o imposible para sa mga maraming Katoliko na dumalo sa misa, lalo na't marami sa kanila anya
ay pawang mga daily wage earner. Ang mga kaanak namang ito ay nagdidepende lamang sa kanilang arawang sahod. Oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Aabot na mga kabombo sa 4,630 na mga agrarian reform beneficiaries ang panibago na naman na napagkalooban ng kanilang Certificate of Condonation with release of mortgage. Ibig sabihin, wala na silang poproblemahin pa at babayaran pagkakautang at yan ay alinsunod sa umiiral ng batas. Sa naging pahayag nga ng Department of Agrarian Reform Western Visayas, nasa 237 milyon ang utang ng mga magsasaka na binabayaran ng gobyerno. Ayon nga sa naturang ahensya, ang ilan sa mga ito mga kabombo ay yung interest pa lang at sa surcharge ay talagang lumobo na sa mga nakalipas na panahon. Ngunit ngayon ay malaking kaginhawahan doon sa mga benepisaryo dahil hindi na nila ito poproblemahin. Ang naturang hakbang ay bilang pagtugon naman sa direktiba at New Agrarian Reform Emancipation Act na pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong taong 2023. Maliban dito ay mamamahagi rin ang mga ahensya ng gobyerno ng electronic titles at yan ay sa ilalim ng programa ng pamahalaan, yung 345 benepisaryo ng Certificate of Land Ownership Award sa 61 na mga lugar na nandyan sa parehong lalawigan na tinutukoy upang mapagkalooban ng mga benepisyo bilang isang lehitimong nagmamay-ari ng lupang sakahan. Samantala sa iba pang mga balita, ipinanawagan ng pamunuan ng Department of Education sa lahat ng mga financial institution sa bansa na huwag munang singilin sa mga pagkakautang o mga guro maging ang iba pang mga school personnel. Ito ay dahil sa karamihan nga sa mga ito ay naapektuhan nitong ang magkakasunod na kalamidad na tumama sa ating bansa. Sa isang pahayag ay hinikayat ni Education Secretary Sani Angara na tulungan nga ng mga financial institution itong mga guro na makabangon muna mula sa epekto ng naturang mga bagyo. Layo ng panawagan na ito ng kalihim na mapagaan ang pasanin ng mga guro. Nagpadala ito ng liham sa mga financial institutions kung saan ay hinihiling mismo ng kalihim etong ang 3 buwan na moratorium para huyan doon sa paniningil sa kanilang mga nahiram na halaga. Magisimula ito sa buwan naman ng Enero hanggang Marso sa susunod na taon. Sa ngayon, wala pang tugon. Ito namang mga financial institutions sa panawagan nga ng naturang ahensya. At kung sakali man na pumayag nga ang mga financial institution na ito, ay maaari lamang muli na magbayad ito mga guro ng kanilang pagkakautang simula sa buwan ng Abril sa susunod na taon. Parehong hiling rin ng kalihim na isinumite ng DepEd para nga sa pamunuan naman ng Government Service Insurance System. Ito muna mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng update dyan sa Commission on Elections. Yung mababang registered overseas voters para yan sa 2025 midterm elections ay naitala raw ng Commission on Elections. Alamin natin ang update mula kay Bombo Isa Cotoner. Ipinahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na mababa ang 1.2 million registered overseas voters na naitala ng komisyon para sa national at local elections sa susunod na taon. Ito'y kumpara sa 1.6 million na naitala ng poll body noong 2022 presidential elections. Dagdag pa ni Garcia na kapag nasubukan na anya ng mga Pilipino sa ibang bansa ang kakayahan ng internet voting ay mas mahihikayat pa sila na magrehistro naman bilang botante sa susunod na 2028 presidential elections. Napakababa, sobrang napakababa. Siguro nga dahil midterm elections, talimitan kaya naman tumataas ay kapag presidential and vice presidential elections. So asahan natin tataas yan sa 2028. Pero sa kasalukuyan, nabababaan talaga ako doon sa bilang ng mga 1.2 million na mga botante. But just the same, siguro pag na-experience na ng lahat at sila mismo makakapagsabi na maayos
yung internet voting, napakadali. Ang internet voting, protektado, secure. Ang internet voting, tataas ang gilang ng mga kababayan natin na boboto sa Kaugnay pa nito, kahit na mababa ang rehistradong mga botante para sa halalan sa susunod na taon, pero mas mataas naman ang voters turnout, magandang pahiwatig na rin ito dahil ang layunin ng komisyon ay maraming botante ang makaboto sa halalan. Samantala, ayon pa kay Garcia na isa sa mga rason kung bakit kakaunti ang mga nagparehistro ay dahil na rin sa pangamba ng mga overseas Filipinos na maapektuhan ng kanilang pag-a-apply ng citizenship katulad na lamang sa Estados Unidos. Sa Asia kasi talaga, sa Middle East, ang mataas siyempre sa Hong Kong, Singapore, and then certain parts of Middle East, Dubai, napakatataas ng presensya ng mga Pilipino. At kung titingnan natin yung mga lugar na mukhang hindi nag-a-apply ng dual citizenship yung mga Pilipino. Doon sa mga lugar kung saan nag-a-apply ng other citizenship, katulad sa Amerika, medyo mababa ang bilang ng mga botante na nagpaparehistro. Siguro nga, ibabahala yung mga ilang kababayan natin, isa sa mga pinala kasi namin, na baka makompromise yung kanilang ina-applyan na other citizenship. Kaya hindi sila nag-a-apply o bilang botante sa ating halalan. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 26 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Papatay ng mga karagdagang balita at impormasyon, aabot na pala sa mahigit 10 milyong piso na halaga ng iligal na droga ang nakumpiska at naisailalim sa pagsusuri at yan ay sa tulong na rin ng Philippine National Police at Drug Enforcement Group na nakabase dyan sa naturang lugar. Resulta ito ng ikinasang operasyon ng nasabing mga ahensya laban sa ipinagbabawal na gamot sa Lumban, Laguna. Katuwang ng Philippine National Police Drug Enforcement Group sa naturang operasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Isinagawa ang operasyon sa bisa na rin ng search warrant na inisyu ng Lucena City Regional Trial Court na mayroong petsang November 26, 2024. Nabatid na inaresto rin ng mga otoridad ang isang drug personality na kinilala sa alias na Carding sa barangay Maytalang 1 at tinatayang aabot sa 10 kilo ng ipinagbabawal na gamot o partikular yung drogang tinutukoy bilang shabu ang nakuha sa kanyang kustodiya. Katumbaso ito kung susumahin, yung street value ay 10,200,000 mahigit. Nakuha din mga kabombo ang mahigit 300 gramo ng dried marijuana leaves na mayroong value naman na 37,000 pesos. Mahaharap ang naturang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, exempted na itong ilang gamot sa cancer at diabetes ayon sa Food and Drug Administration ng FDA. Para sa cancer, exempted na itong VAT exempted na ang ituhong gamot na tremelimumab. Sa diabetes naman ay ituhong gamot na sitagliptin at linagliptin. Kabilang din dito ang gamot para sa mental illness katulad ng ituhong tinatawag na clomipramine at hydrochloride, maging itong iba pang mga gamot. Ayon kay Food and Drug Administration spokesperson Attorney Pamela Sevilla, kanilang itong mga kinatawan nga ng FDA at DOH, maging Department of Finance at BIR at para ho sa pag-aproba ng naturang mga gamot na maidagdag nga itong VAT exempted list. Dagdag pa itong opisyal na regular nilang ina-update itong listahan ng mga gamot at na inaalis at ididadagdag nga sa naturang listahan. Noong Agosto, inanunsyo rin ng ahensya ang aabot sa 15 na gamot sa cancer, maging sa high cholesterol, hypertension at mental illness na nadagdag nga sa naturang listahan. Bombo Sports News. Ako naman tayo sa balitang palakasan. Sa ikalawang pagkakataon ay tinalo nga ng Atlanta Hawks ang kasalukuyang best team sa NBA na Cleveland Cavaliers na itala ang puntos na 117-101.
Nagawa ng Hawks ang back-to-back win laban naman sa Cubs sa tulong na rin ng magkakasunod na double-double performance ni Trae Young. Sa naunang laban ng Cubs at Hawks ay gumawa si Trae ng 20 assists at 22 points habang sa katapusan ng kanilang laban ngayong araw ay naitala naman ay kumamada siya ng 21 points at 11 naman ang kanyang nagawang rebounds. Muling nagtulong-tulong ang mga Hawks players upang tuluyang patumbahin ang Cavaliers kung saan 6 na players ang nagbuhos ng double-digit points. Pinangunahan naman ni Clint Capella ang naturang depensa at umagaw ng 13 rebounds sa kabuuan ng naturang laro. Sa Cubs mga kabombo, mistulang nawala ang dating efficient defense offense ng Kupunan, lalo na sa 3-point area kung saan ay 11 3-pointers ang naipasok nito mula sa 38 3-pointers na kanilang pinakawalan doon sa naturang laban. Nalimitahan din sa 12 points lamang ang naipasok ng shooter na si Donovan Mitchell matapos na mabigo na maipasok ang unang 9 na tira. Hindi rin naman naging sapat ang 29 na puntos na kanyang ibinuhos, partikular na nitong si Darius Garland, kasama na ang 24 points at 12 rebounds na ginawa ng forward na si Evan Mobley. Ito ang unang back-to-back loss ng Cavs ngayong season, ngunit nananatili pa rin ito ang best record sa NBA na 17-3. Hawak mga kabombo ng Hawks ang 9 na panalo at yung kanilang talo naman ay 11 doon sa record. Inaasahan mas mabibigat pa laban ang aabangan dyan sa naturang mga laro. Sa dagdag pa nating balita, napanatili ni Tagaytay City Mayor Abraham Bambol Tolentino ang posisyon bilang Pangulo ng Philippine Olympic Committee. Muli kasing nahalal itong si Tolentino bilang Presidente ng Philippine Olympic Committee sa ginanap na botohan. Ngayong araw po yan dyan sa Parañaque City. Nakakalaban nitong si Tolentino si professional basketball legend at Basketball Association President Chito Loyzaga. Mula sa 61 botante na bahagi ng naturang halalan, 45 ang bumoto ng pabor para kay Tolentino, habang 15 lamang ang pumili para kay Loyzaga. Sa naging mensahe naman ni Tolentino kasunod ng kanyang panibagong panalo, pinasalamatan nito ang sports community sa muling pagkakahalal sa kanya bilang pinuno ng Philippine Olympic Committee. Posibleng ibinasian niya sa kanyang mga nagawa sa Philippine Olympic team, kaya't muli na naman siyang inihalal bilang pinuno ng naturang lupon. Inaasahan mga kabombo ang iba pang mga update hinggil dyan. Una ay nagsilbi bilang Philippine Olympic Committee President itong si Tolentino noong 2019 hanggang 2020 matapos niyang punan ang termino ni Ricky Vargas na nag-resign sa naturang pwesto. Muli siyang nahalal noong 2021 at nagpatuloy ito hanggang sa kasalukuyan bilang presidente ng naturang lupon. Entertainment News. Mga kabombo at Kasar Nation, abay nakamit ni Miss Universe Philippines Chelsea Manalo ang Best in National Costume sa katatapos lamang na Miss Universe 2024. Si Manalo mga kabombo ang nakasungkit nga ng first place na sinundan naman ang kinatawan ng Chile at ng bansang Vietnam. Ang national costume ni Manalo na tinatawag nga na Hiraya na base sa kasaysayan at debosyon sa relihiyon ng bansang Pilipinas. Kaugnay pa nito, ang naturang costume rin ay sumisimbolo sa relasyon at kasaysayan sa pagitan ng Pilipinas at Mexico. Si Manny Halasan ang nasa likod nga ng maganda at detalyadong national costume na inirampa ni Manalo sa Miss Universe stage. Matatandaan na si Manalo ay nakamit rin ang Miss Universe Asia sa naturang patimpalak. Sa dagdag pa nating balita, kinumpirma
naman ng Department of Health na bumaba ang bilang ng mga naitatalang namamatay dahil naman sa kaso ng leptospirosis. Sa kabila ito nang tumaas yung bilang ng mga positibo sa nasabing sakit. Ang magandang balita ay hindi ito naging deadly sa nakalipas na mga panahon. Batay nga sa data ng Department of Health, aabot sa kabuuang 7,000 mahigit na kaso ng leptospirosis ang naitala as of November 23, 2024. Ito ay katumbas mga kabombo ng 19% na pagtaas sa kaso ng mga naturang nagpupositibo sa sakit. Parehong panahon ang pinagkukumparahan o noong taong 2023. Ang fatality rate ay katumbas ng 9.12% na pagbaba kumpara sa naitalang rate noong 2023 na umabot naman sa 10.83%. Ayon sa ahensya, ang tamang paggamit ng prophylaxis ay mas maagang pagkonsulta sa doktor at ilan lamang ho ito sa mga dahilan kung bakit mas bumaba ang bilang ng namamatay dahil pa rin sa sakit na leptospirosis. Hinimok din ito ang lahat na palagi ang maghugas ng kamay at katawan at gumamit ng sabon kung napadaan doon sa mga lugar na hinihinala na may kumakalat na sakit, lalo na yung mga panahon ng mga pagbaha. Ito kasi mga kabombo ay maaaring kontaminado ng ihi ng dalaga na mayroong leptospirosis na siyang nagdudulot nga ng panganib at banta sa buhay ng mga lumulusong sa baha. Samantala, minamadali na ng Department of Agriculture ang mga proseso para maibenta ito ng 42 pesos per kilos ng bigas sa ilan pang mga pamilihan dito sa Metro Manila. Kinumpirma ito ng ahensya sa kabila ng pagtutol nga ng ilang grupo dahil sa paniniwalang hindi ito viable na pangmatagalang solusyon na para mapababa ang presyo ng bigas sa bansa. Batay sa kasalukuyang datos ng ahensya, mabibili ang well-milled rice sa halagang 45 pesos hanggang 55 pesos per kilo. Ayon sa ahensya, mayroong pangailangan na maipatupad nga ang naturang programa. Aniya, nakita nga ang hindi pagbaba ng presyo ng bigas sa kabila ng pagpapalabas nitong Executive Order number 62. Layong bawasan nga ang taripa sa mga imported na bigas. Target naman ng Department of Agriculture na labas ang eksaktong araw kung kailan ipapatupad ang aabot nga sa 42 pesos per kilo ng bigas. Nangako ang organisasyon ng Christian Churches dito sa Pilipinas na babantayan ang implementasyon ng pagpapatigil sa Philippine Offshore Gaming Operators. Nakatakda kasi ito na magtapos na ngayong taon o bago matapos ang 2024 ay hindi na palalawigin pa ang tinatakdang panahon para sa pag-iral ng mga ito. Yan ay kasabay na rin ang pagkabahala ng naturang grupo sa kalagayan ng mga biktima ng human trafficking at mga nagtatrabaho sa ilalim ng naturang mga kumpanya na illegal na nag-ooperate sa Pilipinas. Ayon sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines, magsasagawa sila ng sariling monitoring at ganun din ang Philippine Interfaith Movement Against Human Trafficking sa naturang issue na tututukan naman ang umano'y connection ng Philippine Offshore Gaming Operators at human trafficking. Bilang isang network ay magsisilbi umano itong isang watchdog na magbabantay sa implementasyon ng mga kautusan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. laban sa pag-iral ng Philippine Offshore Gaming Operators. Ang naturang lupon ay binubuo ng mga kinatawan mula sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines, National Council of Churches in the Philippines at Philippine Council of Evangelical Churches. Ayon nga sa grupo, buo ang kanilang loob at ng kanilang mga miyembro na bantayan ng iba't ibang forma at uri ng human trafficking sa ating bansa. Kasama na ang pagtutok sa kalagayan ng mga biktima ng naturang krimen na hanggang ngayon ay unti-unti lamang mga kabombo na bumabangon matapos nga ang kanilang sinapit. May mga pinahirapan kasi at may mga binilanggo sa loob ng naturang mga pasilidad. Mayroon naman na 31 araw na lamang ang pag-iral ng Philippine Offshore Gaming Operators upang itigil na ng tuluyan ang kanilang operasyon. Batay sa naunang direktiba yan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang inilabas na talumpati noong State of the Nation Address ng July 2024. Samantala, tiniyak naman ng kasalukuyang administrasyon ang buong suporta sa lahat ng mga local food, beverage manufacturers at producers sa ating bansa.
Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., mahalaga na suportahan ang mga ito para patuloy na lumago ang ekonomiya ng Pilipinas. Ginawa ng punong ehekutibo ang naturang mga pahayag sa ginanap na inaugurasyon ng isang flour milling plant sa Sariaya, Quezon. Dito ay muling kinilala ng Pangulo ang naturang kumpanya dahil suporta nito sa gobyerno at patuloy na pagsulong ng socio-economic growth ng ating bansa. Malaki rin aniya ang tulong ng nasabing kumpanya sa paglago ng productivity habang sumusuporta ito sa micro, small and medium enterprises at higit sa lahat ay pagtitiyak ng kasapatan sa pagkain ng Pilipinas. Tiniyak rin ng punong ehekutibo na ang kanyang administrasyon ay patuloy na susuporta sa mga pribadong sektor. Ito ay dahil na rin sa patuloy na pagpapatibay ng mga pulisiya at mga kasunduan na nagbibigay naman o magbibigay ng kapakinabangan sa parehong manufacturers at maging sa mga consumers. Sa pagkakataong ito ng ating balitaan sa Bombo Network News, nakuha na natin ang mga ulat ng ating mga himpilan. Yung transport groups dyan sa Western Visayas nagsagawa ng kanilang vigil protest ngayong Bonifacio Day upang tutulan daw yung extension ng compulsory consolidation ng mga sasakyan. Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Iloilo. Kasabay ng paggunita ng Bonifacio Day ngayong araw, nagsagawa ng vigil protest ang ilang transport groups upang mariing tutulan ang deadline ng extension ng compulsory consolidation para sa mga public utility vehicles na unang itinakda kahapon Nobyembre 29. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mr. Elmer Foro, lead convener ng No to PUV Phase-Out Coalition, sinabi nito na naging inutil ang Cooperative Development Authority at Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa pagbigay ng solusyon sa mga reklamo ng mga miyembro ng kooperatiba. Ayon kay Foro, may darating rin na electric bus rapid transit na pagmamayari ng pribadong mga dayuhang kumpanya na siyang makikinabang sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Ani Foro, sa ngayon, malinaw na ang modernization program ay may layuning wasakin ang kanilang kabuhayan at pahirapan ng mga operators ng traditional public utility jeepneys agawin ang kanilang mga ruta kapalit ng pagpabor sa malalaking korporasyon. Napag-alaman ng nasabing vigil protest ay sabay-sabay na isinagawa sa iba't ibang lugar sa Pilipinas sa pangunguna ng Manibela at Piston. Layunin ng protesta na depensa ng kabuhayan ng operators at drivers ng traditional na mga public utility jeepney sa buong bansa. Dahil doon sa deadline ng compulsory consolidation kahapon at ito ay mariing kinukundina ng mga chopper at operators at kasama na rin yung mga commuters natin dahil hindi naman po konsolidasyon ang hinihingi ng mga driver at operator kundi yung just transition o pagrespeto doon sa karapatan ng mga driver at operator na kilalahin yung kabuhayan nila. So magkasabay po yung pagkilos nationwide. At ito po ay tatapusin namin sa pag-celebrate mismo ng kaarawan ni Gat Andres Bonifacio. Si Mr. Elmer Foro. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa iba pang mga balita mula sa ating mga lalawigan, higit na 70 loose firearms sabay voluntaryong isinuko sa mga otoridad sa South Cotabato. May buong detalye dito ang Bombo Radio Coronadal. Hinigpitan pa ng mga otoridad ang kampanya laban sa mga loose firearms sa lalawigan ng South Cotabato, lalo na at nalalapit ang midterm elections. Ito ay makaraang isinuko sa mga otoridad ang nasa 71 na mga baril mula sa iba't ibang lugar sa lalawigan ng South Cotabato. Ayon kay Police Colonel Samuel Kadungon, ang Provincial Director ng South Cotabato, ang nasabing mga surrendered firearms ay subject sa firearm demilitarization. Dagdag pa ni Kadungon na hindi lamang mga taga South Cotabato ang voluntaryong sumuko na kanilang baril, kundi maging ang ibang mga individual mula sa karatig na lalawigan. Malaki ang paniniwala ni Kadungon na dahil sa maigpit na pagpapatupad ng probinsya ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP, ay nahikayat ang karamihan na isuko ang mga tinatagong baril ng mga ito. Kabilang sa mga isinukong baril ay mga original, manufactured, homemade at mga genuine firearm. Napag-alaman na ang mga nabanggit na mga baril ay may equivalent na halaga na ibinigay sa mga individual na voluntaryong nagbigay nito sa mga otoridad. Sa ngayon, patuloy ang panawagan ng opisyal sa mga armadong grupo na patuloy nagtatago ng baril na isuko na rin ito upang maging bahagi sa kampanya ng gobyerno na pigilan ang anumang karahasan. Gina-convince
i-clearance namin lahat, no, kung sino man yung naghawak dyan ng mga loose firearms, no, at may tinatago na mas maganda at mas mabuti na isa-surrender o deposit na lang nila sa ating mga kapulisan. Kasi meron naman tayong mga programa kung saan tinatanggap ng mga PNP natin, no, mga municipal police station, yung taos puso nilang pagsusurrender. Kasi nga para maiwasan na natin na magkaroon tayo ng mga problema balang araw. No, at dahil yung programa nating ng PNP, patuloy naman po tayo lalo-lalo na dito sa mga loose firearms natin na kung saan marami pong naka-record dito na mga unlicensed at saka according doon sa report, marami pa mga loose firearms na naiwan sa mga mamamayan. Ang naging pahayag ni Police Colonel Samuel Kadungon, ang Provincial Director ng South Cotabato sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo para sa the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ito pa mga kabombo, yung rank number 2 sa Philippine Nurses Licensure Examination nagbahagi ng kwento hinggil sa kanyang pagpasok bilang isa sa mga top-notchers. At hugot tayo ng inspirasyon sa kanyang tagumpay. Narito ang panayam ng Star FM Manila. Hindi pa rin makapaniwala ang rank 2 ng Philippine Nurses Licensure Examination 2024 na si Arian Marie Estrella matapos itong maging top-notcher ngayong taon. Nakapagtala nga ang 22-year-old University of the Philippines Manila graduate ng 92.20 na rating. Ayon sa Professional Regulation Commission, sa 34,534 na kumuha ng exam, 29,349 examinees ang nakapasa. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Estrella, ibinahagi nito ang kanyang mga pinagdaanan bago makamit ang tagumpay sa licensure examination. Parang 3 months or 4 months before the board, din na talaga nag-focus ako with the review, and then sa review center din. I try to study at least 8 hours a day, counting na rin yung mga sessions sa review center. So I also try to answer practice questions as much as possible. The last week before the board exam, talagang todo everyday at ako nasa co-working space. Payo naman ito sa mga kapwa niya nangangarap na maging healthcare professional na mahalagang mahalin at maging passionate sa pagkuha ng nursing course. Nagpasalamat naman ang dalaga sa lahat ng mga taong walang pagod na sumuporta sa kanyang journey. I think yung mother ko talaga who raised me single-handedly ang nag-inspire sa akin. She always said na no pressure na mag-top, basta makapasa, and then no matter what, alam naman niya na ginagawa ko yung best ko. Whatever the result is, nandyan siya. I guess na-elevate yung onting pressure na nararamdaman ko. Thank you for believing in me. Even those times na feel ko I am about to give up. Thank you for really, really being there. You know who you are, and thank you so much for supporting me. And to those who made this journey very bearable. Dahil nandito kayo, nagawa ko to. Thank you very much. Yan ang report mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat, Star DJ Kimi Gora para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Itong 20 million pesos na illegal na droga abay nasabat sa isang magka-live-in partner dyan sa may Tejero, Cebu City. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Bombo Radio Cebu. Nasa 20.5 milyong halaga ng illegal na droga ang nasamsama sa pinagsamang operasyon ng Cebu City Police Office at Philippine Drug Enforcement Agency Central Visayas at mga tauhan ng Waterfront Police Station 3. Sa isinagawang bypass operation sa Barangay Tejero, Cebu City, Biyernes ng gabi, Nobyembre 29, 2024. Nakuha sa operasyon ang 3,020 grams ng shabu mula sa isang live-in na partner na may tinatayang state of value na 20,536,000. Kinilala ang mga naaresto na sina Joanna Gagliado at ang kanyang live-in partner na si Raymond George, aka Bagmon.
isang high-value individual na pusher at kasama sa listahan ng Drug Watch. Ang dalawa ay nanirahan sa Black Dust, Barangay Tejero, Cebu City. Sa panayam ng Bombo News Team kay Police Colonel Antoniato Cañati, ang SETA Director ng Cebu City Police Office, napag-alaman na ang droga ay mula sa Mindanao, kung saan kayang makabenta ng mag-asawa ng 1 kilo kada linggo sa Cebu City, Mandawi City at Lapu-Lapu. Dagdag pa ni Colonel Cañati, ito ay alinsunod sa kanilang pagsisikap at hakbang para labanan ang krimen sa Cebu City. Bukod dito, pinapatibay din ito ang mga pangakong tiyakin ang ligtas na kapaligiran para sa lahat ng mamamayan, lalo na sa mga darating na pagdiriwang tulad ng Pasko at Sinulog 2025. Nakakulong na ang mga sospek sa Waterfront Police Station na detention cell sa Cebu City habang hinihintay ang pagsasampa ng kaso. Both of them were considered as high value individual sa aming listahan, ma'am, sa watchlist na mo po. Yung area of operation nila, ma'am, from Talisay, Cebu City, Mandawi, and also including Lapu-Lapu City, ma'am. We able to confiscate more or less 3 kilos of shabu and 20 grams, ma'am. Dangerous drug value estimated to 20,536,000 pesos, ma'am. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherime Balingat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Naman tayo mga kabombo sa Northern Mindanao, kampo ng mga barangay captain na congressional candidates sa unang distrito ng Cagayan de Oro ay bukas daw na makipagtulungan kahit na pinapadisqualify ng Commission on Elections. May balita dyan ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Nakahanda umanong tumulong sa investigasyon ang isang congressional candidate patungkol sa isyu ng increase of voting registration dito sa lungsod ng Cagayan de Oro. Katiyakan ito ni Attorney Angie Hinuso, Legal Counsel ni Carmen Punong Barangay Rainier Joaquin Kikang-Uy, habang nasa kasagsagan ng kanilang paghahanda pagdalo kung ipapatawag na ng Comelec Manila sa susunod na linggo. Sinabi sa Bombo Radio ni Hinuso na hindi lang ang pagdipinsa ng kanilang kliyente ang layunin nila pagdalo ng investigasyon, bagkus ay para makatulong rin naman sa gustong mangyari ng Commission on Elections na natasan na pangasiwaan ng halalan ng bansa. Ayon sa abogada, natiwala sila na maipaliwanag nila ng husto ang kanilang panig at maiwasto ang mga akusasyon na gumawa ng hayagang paggamit ng impluensya ang kliyente nila para makakuha ng dagdag na boto sa darating na halalan. Magugunit ang inaakusahan ng Comelec na nilabag umano ni Uy ang ilang probisyon ng Omnibus Election Code, kaya pinapadisqualify pagtakbo pagkakongresista sa Distrito 1 ng syudad na pag-alaman na sa sobra 20,000 na bago mga butante sa nabanggit na barangay. Higit 8,000 ang natuklasan na inisyuhan ng barangay resident certifications mula sa nasabing kandidato. We hope that by finding the answer, we could shed light as to the issue that the Comelec is also interested. Okay, this is not only actually, I think, regarding specifically the issuance of barangay residency certificate sa Barangay Carmen. It also involves barangay certifications are enough identifications in case wala din sila yung mga valid ID. So maybe ito yung isang kaso na ipepresent nila doon. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Bas Radio. Bombo! Ito naman mga kabombo, yung dengue cases dyan sa Isabela. Sumampa na sa mahigit 4,000. Yung bilang ng mga naitatalang nasawi ay umabot naman sa 14. Ang kaso ng leptospirosis, alamin din natin mga kabombo sa kanilang monitoring. May balita ang Bombo Radio Kawayan. Sumampa na sa 4,075 ang naitalang kaso ng dengue sa buong lalawigan ng Isabela na may 14 na pagkasawi, habang tumaas rin ang mortality rate ng leptospirosis na kasalukuyang may 8 kaso. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Information Officer Marvin Valiente ng Isabela Provincial Health Office, sinabi niya na batay sa mga datos ay makikita ang significant increase sa naitatalang kaso ng dengue at leptospirosis
leptospirosis sa lalawigan. Isa sa mga nakikitang dahilan ay ang mga nararanasang pag-ulan liban pa sa mga naitalang pagbaha noong mga nagdaang bagyo. Anya mas mataas ng 1,097 na kaso ng dengue ngayong buwan ng Nobyembre kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Nangunguna rito ang lungsod ng Ilagan na mayroong 408 na kaso, Etiague na may 399, Jones na may 290 at Cordon na may 241 cases. Maliban sa dengue ay sumirit din ang kaso ng leptospirosis sa Isabela na may 217 cases at 8 na ang kumpirmadong nasawi na pawang mga magsasaka. Mula sa mga naitalang kaso ay nakapagtala ang San Mariano ng 19 cases, Etiague na may 17 cases at Jones na may 14 reported cases. Dahil sa sumisirit na kaso ay nagpaalala ang Provincial Health Office para makaiwas sa naturang mga sakit maliban sa ginagawang information drive kada barangay. Is continuous pa rin yung ating monitoring at weekly pa rin yung analysis natin ng mga cases. Particularly itong dengue at leptospirosis kasi sino po yung karaniwan na sakit ngayong tagulan, continuous pa rin yung ating monitoring, lalo na po sa mga barangay o mga munisipyo na mayroong clustering of cases. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Samantala, ito namang Super Typhoon Rimeng survivor sa lalawigan ng Albay abay nagtipon-tipon sa pamagitan ng isang badal na misa at nagtirik na rin ang kandila kasabay ng ika-18 taong anibersaryo nito. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Bombo Radio Legazpi. Kasabay ng ika-18 taon anibersaryo ng Super Typhoon Rimeng ngayong araw, inalala ito ngayon ng mga biktima ng nasabing bagyo sa Barangay Padang, Legazpi City. Sa nasabing barangay kasi ay naitala ang 75 casualties, 130 mga nawawala at 21 ang unidentified. Nagkaroon ng misa sa Padang Memorial Shrine na dinaluhan ng mga pamilya ng mga naging biktima ng bagyo at saka nagsindi ng kandila. Sa naging panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Ann Febalino, isa sa mga survivors na nasabing malakas na bagyo, hindi nito malimutan ang pag-akyat ng kanilang pamilya sa bubong ng bahay para maisalba ang kanilang mga sarili. Kwento nito na bago pa man magragasa ang baha ay may naamoy itong abo na pinaniniwalaang nanggaling sa Bulkang Mayon. Sa ngayon ay nakatira na sila sa resettlement site ng Barangay Taysan, Legazpi City. Kung babalikan, nanalasa sa buong Pilipinas, partikular na sa Albay, ang Super Typhoon Rimeng noong nakaraang Nobyembre 30 taong 2006 kung saan libo-libong katao ang namatay. Kasi bago yung bagyo na minamoy na kaming parang abo. Parang may naamoy kami kakaiba. Parang sabi namin, parang may abo. Amoy wala na naman kami natira. Yan sa harap namin. Para sa Bombo Network News, sa mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo MJ Marcaida Reblando para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, maging updated sa mga balita at impormasyon. Tumutok lamang sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Maaari po itong matunghayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa bahagi po ng Visayas Region, maaaring matunghayan yung mga live programs ng ating mga himpilan. Halimbawa, doon sa mga Ilonggo speaking, para po sa inyo, Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas. Pero doon naman sa mga Cebuano speaking, nariyan ang Bombo Radio Cebu. Yung mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At yung mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Sa pagkakataong ito, sama-sama tayong manalangin ng Orasyo Impirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe
that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 25 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Balik na din karon sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Unto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sinimbukada nga balita. Sandigman sa pag-apilar ni President Bongbong Marcos nga dapat ang mga Christmas party ang paghahiwaton nga simple lang. Iloilo City Hall, simplihan man ang ila sini nga Christmas party. Hibalo nato ang dugang sini nga mga balita kag impormasyon with the Bombo Angel Tan. Lakip na sinadiri karon na banwa ang pag-file sang administrative kag criminal complaint batok sa kay Samuel Lagumarin sang member man no sang Sangguniang Bayan sa banwa iya sang Buena Vista. Inamay kantanan karon sa pagtukod sang tindahan ng bayan nga ginapayag nagapatay sa negosyo sa mga vendor sa Buena Vista Public Market. Standby kay istoryahan ta mga dalaguan kag mga mainit karon nga mga balita diri man sa aton sini nga palatuntunan sa Bombo Hanay sa Udto. Ang provincial government si Governor Toto Defensor Jr. nagpahayag diri nga masimplihan lang ang selebrasyon sa ila sini nga Christmas party. Inisandigman sa pagpanawagan sang aton sini nga presidente nga dapat ang Christmas party hindi iya grandioso kag simple lamang. Subong man nagalain sila nga ahensya sa gobyerno just like the Department of Education nagpabutyag man nga ang mga mga alamutan hindi dapat pag-i-require sa mga learners. So all in all sa malipot sining nga pulong nagakadapat nga ang Christmas party simple lang kag ang labing importante sa tanan nga dapat mabatyagan ang espiritu sang Pasko. Si Bombo Angel Tan sa Iloilo City Hall. Simplihan lang man kunong ila sa nga Christmas party. Abay, check tato na nga sa nga follow-up report. Jel, sa report na please come in. Momot siyam gin pasiguro diri sang Iloilo City Government nga mangin na simple. Ining patigayon nga Christmas party sa mga empleyado sa bahin sang Iloilo City Hall. Sa interview diri sa Bombo Radio, kay Miss Joy Pantilaga, ang spokesperson ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas, igin pahayag nga ang impreparar diri Bombo siyam nga Christmas party para sa mga empleyado
ang turn diri hindi ni siya bongga, pero may ara siya sang kumbaga ining pagtililipon para sa mga empleyado. Tion ni siya kuno bombot siya nga dumdumon ang ilan ng kontribusyon sa syudad sang Iloilo. At the same time, pag-appreciate man sa ilang botsyam, sa ilang tigin hard work nila all throughout the year. Sunod diri kay Miss Fantilaga, miyara gid man tuod gining preparar dili botsyam nga mga events kabahin diri ang tido contest ni siya nga do dance contest sa kada department. At the same time, miara ni kuno raffle promo nga para sa mga job hires ka mga regular employees nga di ginamutan ni siya kuno sa mga sponsors para bisa nasambit nga event bombot siyam ini man kadungan sa ginmando madumduman sa ginmando ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa mga opisina sang gobyerno nga dapat hindi magpatigayon sang dalagko kag magastos sa mga Christmas party. Bombot siyam nakatalana nga patigayunon ang pagtililipon sa liwat dira sa may December 17 dira sa bahin sang Iloilo Freedom Grandstand. The last year same setup lang bombot siyam kag with this one do may mga food packs ni siya kuno nga ipanagtag sa kada mga empleyado sang city government, pero may ibang daan bumot siyang mga department heads siya nga do willing sila mag-amot or magdugang sa mga Christmas party sa tagsa nila ka mga empleyado. Pero with this one amugid na ang mensahe sa Iloilo City Government nga wala sang matabo nga pagpadako pabongga gidabing Christmas party para sa mga empleyado sang Iloilo City Government. Pamatian ta bala ang kabahin diri sang nangin pahayag ni Miss Joy Fantilaga sa aton interview. The government has always celebrated Christmas with simplicity. Sa nga ni Mayor, hindi ini garboso, but are meaningful gatherings, no? Nga mabatyagan ang spirit of camaraderie, of course, unity, and Thanksgiving. And sa subong nga tuig, we are planning to hold sa sining event sa Iloilo Freedom Grandstand nga ti amo ni so far ang venue nga maka-accommodate sang tanan nga mga employees, including sa aton nga mga job hire. Kag ang program will highlight preparations or presentations sa mga gin-prepare nga presentations no sang kada cluster department nga pakita nila ilang mga talents kag mga skills kay contest ni siya. May ara man kita nga paraffle sa mga ginpang-donate nga mga items nga makapadugang duag no kalipayan sa sininga occasion. And while this celebration is not about lavishness naman siling ni Mayor, but about creating an opportunity for all employees no to come together, maka-celebrate kag makapasalamat kita sa mahal nga Ginoo para sa iya sininga guidance kag blessings no nga ginhatag sa aton throughout this year no. And it is our way also of strengthening bonds and ma-appreciate naton no ang hard work sang kada empleyado naton diri sa Iloilo City Hall. And we really look forward no for this special occasion as we continue to work together para sa kauswagan naton diri sa syudad ng Iloilo. Oo. Bombat siyam nabatian sa mga kabombo naton si Miss Joy Fantilaga, ang spokesperson ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Kag ti madumduman bombat siyam the last year ang natabo abi diri Christmas party dira sa bahin man. Jel, pila ka bilog empleyado Jel sa City Hall gani? Sa job hire plan di bombat siyam dako ani nga number plus ang mga regular employees sobra ni sila mga 5,000. Wow. Ano ning sistema, may cash gift, may mga paraffle, anong plastada sinadri para nga mangin merry man ang Christmas ang mga empleyado, hilabi pa ining mga job hire, mga casual employees kay sa pagkaintindi ko, why sila isang 13th month paid, why sila sa mga Christmas bonus. Ang nabalaan ko lang yung ginahatag sila iyang kasubo nga pamaskwa sa city government is that nga ang bulan sang Disyembre do ginahatag na sila 30 days. Amo na mo matcham actually ang aton diri pagkabaluman according diri sa aton interview the last time kay Councilor Rex Marcos Sarabia, di ba ginahatagan 30 days. So ang do pasudlon pa nila kuno ni sa supplemental budget ining do para sa mga job hires nga
makover ining 30 days nila blabang mo siyam nga asweldo para sa bulan sang December. Kay ti do ang ating di pagkabalo do nga gawon pag nila ni mga extra nga do extra Christmas gift sa mga especially ining mga job hires sa bahin sa Iloilo City Hall Bambot Siam. Pero isa diri sa akuan pa man naton ginalantaw naton diri nga anggulo pagid ang ining bugas bala dumduwa mo tuwang Bambot Siam last year ang bugas nga wala nagtupa sa mga empleyado sa Iloilo City Hall bangod ang rason diri sa nga National Food Authority dito alang-alang na para sa Christmas gito at that time sa mga empleyado sa Iloilo City Hall. Ti amo nang ginapabot mga 10 kilos dapat sang NFA Bambot Siam ang hatag sa mga empleyado mo pero ti wala nang tupa. At the same time nang taon naton diri iya ining mga raffle promo so kung mga raffle niyo nga kalabanan diri last time doon duwang ko mga appliances. Ti kon mag-amo sina damo ga pamangkot kung pila ang budget sanday sino mga sponsor kay may mas sponsor kuno ti sa diin sino ni mga sponsor kag dinhi halin ang ila sini nga pundo kon mas sponsor sila. Ang mga sponsors ni kalabanan Bambot Siam may mga private companies ni kisa nga do gina solicitan ni sa city government when it comes sa mga appliances. Kontraktor may sponsor sila nga kontraktor. Ano taon tara Bambot Siam kung mayara yung mga kontraktor basang kilala mo to. Ginahulat-hulat mo pero ti do mga ex-deal na bala. When it comes sabi sa amo sining plastada pero ti isa budget naman iya giistorya natin diri si Mr. Gabo Madhay miyara naman ni siya kunong miyara naman sila nga budget for this specific event pero ti by Monday kuno Bambot Siam mahatagan kita sang kopya sang breakdown gid totally sang sining ilabi nga gastuhon at the same time ining mga papremyo para sa mga dance competition kag Bambot Siam sa City Hall magsaka ka or like mga around butang ta mga 4:30 to 5:30 mga empleyado ara sagwa ni sila. May music kada department o kon kada area, kasamo-samo ni sila. Mansig practice ang ilang dance number Bambot Siam. Kaya ginapreparahan gid nila ining presentation nila. May dumdumang ko to last year, wala niya si Mir Trenyas naka-attend or no to. Nagamasakit to siya bala mo. Amo maning do set up. Pero with this one, ang taon naton, kumakay nga agaw gan si Mir Trenyas una sa birthday niya sa buong December. At the same time, ining Christmas party na pagaywaton sa December 17 para sa mga empleyado sang Iloilo City Government, Bambot Siam. Alright. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up pa report. Ang importante man lang sinadri Banwa is that nga mabatyagan man sang tanan sini nga empleyado lakip na diri ang mga job hire ka mga kaswal ang espiritu sang Paskwa ining pagpauli nila sa ila sini nga puloy-an bla hindi kay kakapoy ang ila sini nga nabatyagan kundi kalipay no kag ti syempre makabaton sila sang Paskwa dako naman nga bagay kag makabulig man para man sa ila sini nga preparasyon sa palabuton sini iyang Noche Buena. O kag subong man sa sa sining kadlawan mismo ni Hesus Kristo ang pagsaulog man sang Paskwa sa tagsa sini nila kapuluyan. Bisan simple lang na gamay lang ang handa. Ang importante nga nagatipon ang bugo sining pamilya sa aton sining mga kabombo ti pero kung may ulo extra ka dira at medyo i-level up mo man ang inyo sining mga handa Dimla sa aton sining mga palamate ang importante sinadri matipon ang bilog sining iyang mga empleyado sang syudad sang Iloilo or sang city government kag mangin malipayon sila kag pagpauli nila sa ila sining tagsa kapuluyan nagayuho mang ila sini iyang mga nawong wala naga-kuriit. Oras naton 14 minutos na nakaligad sa takna sining alauna driman sa palatuntunan bumbuhan ay sa udto sa gihapon ko po nimo Bambot Siam Blanco Hover. Si SB member Vincent Diasis ang nag-file sa criminal kag administrative complaint batok karon iya sa kay Mayor Samuel Gumarin. Si Mayor Samuel Gumarin amo ang sitting mayor karon dira sa Banwa sang Buena Vista. Ang
kausa sining nasambit karon nga criminal kag administrative complaint amo ining pagbutang sang tindahan ng bayan. Ti ining tindahan ng bayan, may mga information kita nga mga nagabaligya dira taga munisipyo man. Ti nagareklamo karon ang mga vendor sang Buena Vista Public Market nga nagakapatay ang ila sining negosyo. Oh. Sa aton sining mga kabumbo, ano pagin ang iban sining mga ginbasihan diri sang abogado nga SB member sa pag-file sang complaint sa Office of the Ombudsman. Check naton si Bombo Lynn Sibade sa iya sining follow-up report. Lynn, sa report na please kami. Nag-file Bombo Cham sang criminal kag administrative complaint si Sangguniang Bayan member Attorney Vincent Pascal de Asis sa Office of the Ombudsman batok kay Mayor Samuel Gumarin sang Buena Vista Guimaras bangod sa ginapahayag sini nga pagbutang sang local government unit sang Buena Vista sang ilang proyekto or programa ang ining tindahan ng bayan sa sulod sang Buena Vista Public Market. Tiang ining Buena Vista Public Market, Bombot Sam, ara ini nahamtang no sa may McLean, sa may Buena Vista, Banwas ng Buena Vista, kung sa diin gina-consist ini sang hindi magnubo sa 80 ka mga vendors sa sulod sang public market. Ginpakigamutan naton si Attorney De Asis kag iyag ginpahayag nga ang ginabaligya nga mga isda kag utan sang local government unit Buena Vista ang yara sa manubo nga presyo. Kung ipaanggid Bombot Cham sa ginabaligya sa mga vendors nga draman sa sulod sang Buena Vista Public Market. Suno sa iya na tukiba niya nga ti ang ining mga nagabaligya sa tindahan ng bayan kuno amo niya mga empleyado man sang munisipyo kag ti pati ang mga salakyan sa munisipyo ginagamit man suno sa iya sa pagtransport sang sining mga ginabakal nila nga isda kag utan pakadto sa may public market sang Banwa sang Buena Vista. Ginsiling man dari ni Attorney De Asis nga ti ang kapital nga gingamit sang tindahan ng bayan sa pagbakal sang isda kag utan ginaaligar halin sa private funds sang nasambit nga alkalde kag indi halin sa local government unit. So bangod sini nagsulat ang Sangguniang Bayan member kay Mayor Gumarin nga tinagapamangkot kon sa diin halin ang pondo nga ginagamit sa amo nga programa kag ang numero or sa nisino ni abi ang ining mga empleyado nga amo ang nagabaligya sa tindahan ng bayan. Tibase man sa sulat ni Mayor Gumarin kay tinag-respond man ini siya Bombot Cham sa sulat man ni Attorney De Asis. Sunod dari kay Mayor Gumarin ang tindahan ng bayan isa ka exclusive prerogative sini. Agod nga di ma-address man ang impact sang inflation kag epekto sang El Nino phenomenon kay halin pa ni July or June 2024 ang ning pagpahamtang sang tindahan ng bayan hasta subong ara pa ini sa Japon Bombot Sam. Apang tigin pahayag dari ni SB member De Asis nga wala man lang abi kuno sang layi o kon ordinansa nga ginaprubahan ang Sangguniang Bayan sa pag-establisar sang tindahan ng bayan kag pagpain man lang abi sang pondo para sa amo nga programa. So nagapati dari siya nga liable ang alkalde sa technical malversation sa idalom sang revised penal code. Yari bala aton pamatian ang nangin pahayag ni Sangguniang Bayan member Attorney Vincent Pascal de Asis. Nakabati kita sang damo-damo nga reklamo halin sa mga market vendors sang Buena Vista. Ang reklamo nga tungod nga ginakompetensyahan sila sang LGU. Na kung sa diin gabaligya sila isda, gabaligya sila utan, ang LGU nagabaligya man sa barato nga presyo. Di nakapatay ang mga legitimate nga mga market vendors sa Banwa sang Buena Vista. So hasta subong halin sang June hasta subong sa balita ko sige pagyapon ang pagbaligya sang LGU sa tindahan ng bayan. Ang intensyon sa tindahan ng bayan ay noble. Para sa akon as a Sangguniang Bayan member,
tungod very noble siya kay tungod nga nubo ang presyo sang balaklon, sang isda, sang ulutanon. Bisan ako, ga-agree ako sa dira. Galing kay ang proseso, hindi insakto. Nga bala hindi insakto. Tungod nga, ang kapital nga gingamit ni sa tindahan ng bayan halin sa bulsa pribado nga bulsa sang mayor ni Mayor Gumarin. Una-una do aligasyon lang na nga halin sa bulsa ni Mayor Gumarin. Pribado yung bulsa ang kapital sa tindahan ng bayan. Pero sa ulihi, sa nagasesyon na kami, pag ginapamangkot naton kag sa aton mga kaupdanan nga si SB Ronnie Ferrer, ang regarding sa tindahan ng bayan, mismo ang iya nga mga kaalyado nga mga SB member nag-ako nga ang pundo nga pribado halin sa bulsa ni Mayor Gumarin. Ara na dira na-attach naton sa aton nga complaint na annex naton nga ging-ako gid nila. Ang pamangkot karon hindi bala pwede nga pribado ang gamiton niya nga kwarta sa tindahan ng bayan. Para sa akon hindi gid pwede. Kay tungod nga naganegosyo siya sa merkado gamit niya ang empleyado sa gobyerno. Ang mga casual employees, mga taga-agriculture office, dito tanang gabantay sa tindahan ng bayan. Ang soldo nila halin sa gobyerno, hindi iya kay Mayor Gumarin nga pribado nga ginahatag ni Mayor Gumarin. Ang mga salakyan sang banwa, ang truck kag ang pick-up ginagamit ni Mayor Gumarin sa pagbakal sa mga utan, sa mga isda sa fishing port kag sa merkado diri sa Iloilo. Kag ginaroro pa na halos tanan ina gastos sang banwa sang Buenavista, gastos sang kaban sang gobyerno sang Buenavista. Amo na ang rason nga barato sila kay tungod nga wala sila bayad sa manpower, wala sila bayad sa transportasyon. Ang mga kaluluoy, ang mga vendors nga ara sa nga nagabayad sang buwis adlaw, gabayad arkabala, kaluluoy ni sila. Ang ano da karon nga abala may technical malversation ang tawag. So sa aton nga layi maghambal kita technical malversation, ang mangin liable dira is isa ka accountable public officer. So si Mayor Gumarin isa na siya ka accountable public officer. Ang ikaduwa da nga element sang sang technical malversation is ging-apply niya ang public funds halin sa iya administrasyon sa iban nga public purpose, no? May public funds gingamit niya sa iban nga public purpose. Tapos ang ikatlo nga requirement sang sining technical malversation, ang ikatlo nga element sini is nga ang public use nga sang public funds ging-apply niya different from the purpose for which they are originally intended. So for example, ang mga empleyado nga ginapabantay niya, gingbayran ini sang gobyerno para for example, ara ka sa agricultural office, gingbayran ka para dra ka mag-obra sa agricultural office. Hindi kaya gingbayran para magbantay sang tindahan ng bayan, para hindi kaya way kayo gingbayran sa gobyerno para nga magbantay sa merkado. So isa na no, damo-damo nga accounts ni. Kaya isa ka empleyado gina-violate ang layi. For example, ang pick-up kag ang truck. No, ang pick-up na for public purpose lang na within gamito na sa public functions ang isa ka opisyales. Ang ginghimo ni Mayor Gumarin, gingamit niya na, ari may picture kita din, no? May picture kita, nagasakay sa roro, damo-damo styrofoam, no? Styrofoam nga ginasudlan sa mga isda. So, gingamit ina nga magbakal sang isda. So, ang purpose ng pick-up nga na, gingamit ni Mayor Gumarin sa lain nga bagay. Nabatian, Bombacham, si Sangguniang Bayan member, Attorney Vincent Pascal de Asis. All right. Now,
ang plastada sila direte mismo ako kuno ang mga SB member nga mga kopdanan ni Mayor Sam nga iya gid man personal nga kwarta, private fund niya abi, no? Ako na malunta pa ang gin-finance niya sa sining tindahan ng bayan. Yes, actually yung siling ni SB member De Asis August 1 during sang ilang regular session sa Sangguniang Bayan, ginako mismo sa mga iya nga siling ati mga kaalyado man daw ni Mayor Gumarin sa session nga ting source of funds naghalin sa private funds sang municipal mayor. All right. Private fund ni Mayor. Sa ginako sa mga kalyado niya nga SB member. Ang pamangkot, pwede bala na nga ang alkalde maka-negosyo sa kasubong sining tindahan ng bayan kung privately finance niya ang mga ginabaligya dira. Definitely, ang ginansya, ang kita sa tindahan ng bayan, makadto man kay Mayor bumulin sa musina. Ting ni Attorney De Asis, saling dari niya nga for safekeeping kuno do mo nang sabat sang staff sang munisipyo ang ginansya kay ti halin man sa pondo kuno ni Mayor Gumarin nga private fund ya Bombotsam. Kaya okay lang matani kung ang mga empleyado siya bala kuno bala nagapasweldo gid. Yes. Bombotsam kag hindi ang mga empleyado ya sang munisipyo ang ginbutang didto kag ti ang mga gamit nga gingamit iya man sa munisipyo. So muna do nalapas gid suno kay Attorney De Asis ang layi Bombotsam. Kay ti amo nang isa sa mga palamangkutanon Although in good faith kay ti makabaligya sang barato, ang mga tao maka-afford nga magbakal sang mga utanon, isda, kalanunon, so and so. Ugaling, amo niyang palamangkutanon sinikaron niya Bombolinse. Pribado nga pundo ni Mayor, gingamit niya to finance ang tindahan ng bayan, but ang resources including sa mga empleyado sa local government unit sa Banwa sa Buena Vista, no, gingamit niya man as vendor. Nagatrabaho sila nga nagabaligya and then ginaswelduhan sila sa local government unit. Magluwas sina ang other resources pagid such as the pick-up truck kag iban pa nga mga salakyan nga kung sa diinti sa akon nga pagpati kag do hindi man ako magsala, ang gatong sini nga ginagamit diri, gatong man sang gobyerno gatong sa local government unit, pundo sa local government unit sa Banwa sa Buena Vista. And then, ang ginansya kay privately financed by the mayor, i-safe keep niya. Ano klase nga safe keep ini? Amo gani, Bombotsam. Actually, wala na na pahatag sa dugang detalye kay ti amo lang man ako nung ginsabat ko no sang staff man sa munisipyo for safekeeping lang gid. Kay actually before pa man nga nakasabat si Mayor Samuel Gumarin sa kay Attorney De Asis, una gid nga ginpamangkot ni Attorney De Asis syempre ang municipal accountant Bombotsam with regards sa source of fund, pero ti ginrefer ang iyang pamangkot sa Office of the Mayor. Nagsulat man siya actually sa Human Resource Department, namangkot siya sa listahan sa mga municipal employees bala nga gin-assign sa tindahan ng bayan, pero the same answer man kunong nabato niya nga gin-refer siya sa Office of the Mayor. Rason nga ti after kato nagsulat pagid siya, nagmangkot pagid siya sa municipal accountant, sa municipal bangod sa sining mga wala pagsabat sa iya or gina-refer siya sa kay Mayor Gumarin. So nagsulat na lang siya kay Mayor Gumarin Bombotsam sang nagligad nga Setyembre 20 Bombotsam. All right. Danay lang. Ang isa na lang kapamangkot Bombolins, paano na-identify nga mga taga munisipyo ang nagatrabaho, nagabaligya sa tindahan ng bayan?
kilala ni SB member di ASIS ang pipila ka mga employees bombot sam na identify ang iban dari kay timigin pa nag-atag di siya nga mga picture sa aton nga nakita yang mga tsura ni nga nagabaligya mga under ni sila kuno sa Municipal Agriculture Office. All right. So muna bombot sama i-check man naton ano man kita check man kita no sang dugang pagid nga detalye na tuhoy sini kay tidudamo na ni sang kaso bombot sam ang ginpasaka or nila dari file bato kay Mayor Samuel Gumarin. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Lindsay Bade. Bukas ang linya sang Bombo Radio sa anuman nga pahayag ni Buenavista Guimaras sa Mayor Samuel Gumarin sa sining complaint kag sa mga statement nga ginbuy-an ni Attorney Vincenta de Asis nga isa man iya ka Sangguniang Bayan member sa Banwasang Buenavista. Sa aton sini nga mga kabumbo. And that is why gani nga nag-file siya sa kaso nga technical malversation, kaso administratibo kag kaso kriminal batok sa alkalde sa Banwasang Buenavista kay Mayor Sam Gumarin bangod nga mayara sang nakita nga irregularidad. Irregularidad in the sense nga kung privately funded by the mayor inang tindahan ng bayan, tani hindi na tindahan ng bayan, tindahan ni mayor tani na. Sa aton sini nga mga kabumbo. O galing kiti, ang intensyon nga makabaligya sang mas barato, mas affordable nga mga kalanunon ang mga taga Banwasang Buenavista. Pero wala man ginakonsiderar sa amo sini nga kay gayunan nga ang mga vendor dira sa may Buenavista Public Market, sila ining mga nag-comply sa mga nagakaigo sini nga pagsulundan para iya nga makabaligya man dira. Kag kung ano man nga mga arkila, arkabala, so on and so forth, nagabayad man sila plus ang ila pa siniiya nga kapital. Kag naibaluan naton ining mga vendor sa merkado, rolling man lang ning ila sining nga kapital. Ginkompetensyahan karon sa nga merkado ni Mayor, este merkado ng bayan. Tapos iya Banwa ang nagabantay dira, taga munisipyo pa as per allegations. Ang nagahakot sang ila sining nga mga balaligya dira resources sang local government unit such as the pick-up truck. Tiyang ginatughong sini Banwa kwarta man sang gobyerno, pondo sang nga gobyerno. Ti karon ginagamit iya sa privately funded nga the so-called tindahan ng bayan ni Mayor Sam Gumarin. Tiluyag man naton nga mabatian kung anong pathag diri sang mayor. Kay ang tinutuyo maayo gid. Sa aton sini makabumbo. Galing ang pamaagi may ginalapas galayi kag may mga irregularidad. Sa aton sini nga mga kabumbo. Sandig pagani sa Article 220 sang Revised Penal Code, sa aton sini nga mga kabumbo, nakabutang diri nga while public officers might have good intentions in diverting public resources, such as intentions are not enough. Sa aton sini karon nga mga tagpalamati. Ti sa liwat, bukas ang linya sang Bombo Radio agud akomodaron ang sabat kag mga pahayag ni Mayor Samuel Gumarin na tuhoy sa nasambit karon iya nga isyu.
no sa aton sini nga mga kabombo. Ang oras naton 35 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton na Banwa, mga police reports pasiplatan naton duha ka minor de edad suspect sa pagpanghimulos sa minor de edad man sa Banwa sa Santa Barbara, hilway sang kapulisan. 7 ka mga motor nagkalasunog sa Taft North Mandurriao. Ano ayhan ang kose ni? Balikan tayo ni matapos ang bilang kaimportante nga mga panumdum. Oras naton. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 24 to 30, 2024. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda ang magatakop sa bulan sang Nobyembre 2024 with an exciting musical show sa concert at Plaza. Blasting of alas 6 ang gabi sa November 30, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs, kag madamo pa nga iba na ikaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 1, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa latolda sa mga adlaw. Alas 11 sang aga, sa diyon sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will, ilabi na gid sa sining nga Yuletide season, kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga ang kalinong kag paghigugma among magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Isang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho.
Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sa ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kon ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan ang paglikaw sa sunog. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa takda sining launa. Balik na diri karon sa pagpangalagad sa pumuanay sa udto. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Check tani balita ni Bombo Marisol Biniaso kay may duwa ka minor de edad nga suspitsado sa pagpanghimulos ang ginhimuslan sini nila. Minor de edad man pero tingin release na ini sila kuno sang Santa Barbara PNP.
Kag ano ay hanang natabo to ka, 7 ka motor to ang nagkalasunog ginya sa may barangay Taft North, Mandurriao. Mga balita nagikan sa patrol with Bombo Marisol Viñasol sa report na please come in. Bombo sam temporaryo subong nga ginhilway ang ining duha ka menor de edad nga nangin principal suspect sa pagpanghimulos ng isa diri ka menor de edad sa may banwasang Santa Barbara. So natabo ini sang Nobyembre 25, 2024 sa diin ang biktima isa ka menor de edad nagapangidaron sang 15 anyos. Samtang ining mga suspect may 3 ka principal suspect no nga nag-ubra sining pagpanghimulos sa diin na involved diri ang duha ka menor de edad 16 years old kag 17 years old kag isa ka 21 anyos nga lalaki nga taga Banwasang Lemery. Sa interview naton diri kay Police Major Seriaco Escaliarga, ang hepe sang Santa Barbara Municipal Police Station, suno sa iya nga base diri sa pagtuad sang sining biktima nga natabo ini matapos ang pag-inom-inom sang sining mga suspect. Upod man ining biktima actually, mga isa pa lang kasimana niya nga na-meet o kung nakilala ang mga ini kag dito no, nag-upod siya nga nag-inom-inom. Upod pa actually ang pila ka mga abyansi nila kasi nabilin ini siya nga isa nganon sa isa kaduwayang sa diin nag-upod man siya no, upod ining 3 ka mga biktima kag dito no, wala gid na tuad sa aton kadto sensitibo nga ma-describe man abi ang pila ka mga akto nga ginobra sang sining mga biktima o kun mga suspect sa biktima kag dito Bombo Champion papuli o kun nagpuli ining bata nga babayi sa diin nagpanugid ini siya sa iyang abyan kag dito na report ining ginobra sang sining 3 ka mga suspect kag ang natabo diri ang after sa pagkatuad sang sining biktima ginkantuan ining duha ka mga minor de edad nga mga nasambit nga suspect kag gindakop sila sang kapulisan. Samtang ining 21 anyos nga lalaki ang nilayon man nga nagsungka diri sa bahin sang Lemery Municipal Police Station kag dito natingob ini sila may natabo nga sa diin gin priso sila kag at the same time pagkatapos ini sang November 28 ang verdict sang provincial prosecutor amo ang ginhilway ang ining temporaryo ang ginhilway ining mga minor de edad nga biktima samtang ining 21 anyos nga lalaki ang priso subong sa ilang police station sa diin nagapangatubang ining mga 3 no after na file ang kaso sa ilang Republic Act 7610 o kung ining may kaangot sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Kag sa bahin diri subong sa mga rason man abi nga ginhilway ining duha ka mga minor de edad pasubong gina pa facilitate ini sila gina pa monitor sa gihapon sa Municipal Social Welfare Development sang nasambit nga banwa. Sa dugang bala nga pahayag ipabatita nga ato nang interview kay Police Major Seriaco Escaliarga. Nato pala naton man kaso sa provincial prosecutor last November 27 sa gabi. Ano ni nga mga kaso nga ang gin-file against sa ila, sir? Ang case nga pa natin siya sa ila sa mga respondent na to na suspect sa rape in relation to RA 7610 considering that the victim is a minor. Pila na di ang suspect, sir? Anong mga pang-idaro nila, sir? Ang suspect na to lang is 3 kabilog, no? 2 ka minor. Age niya is 16, 17, and isa ka legal age 21. Oh, bali diin na niya subong, sir, ang legal age kag diining mga minor, sir? So far, no, ang mga minor suspect naton na gin-release mo ni isang court na to, no, sa prosecutor's office, balik sa forming time, balik sa ginikanan. Ano ni, sir, ang participation sa 2 ka minor kag ang ining 21 years old, sir? Actually, so far, based man sa among investigation, parehas maraming sila tanan nga principal suspect. Bali, ano ni, sir, ang possible nga natabo, sir? Not the act nga ginobra, pero anong possible paano ni nila na, sir, ang babayi? Nahagad or napakado sa area sa diin nila ginobra ang among act? Actually, ma'am, no, at around 2 o'clock sang hapon, November 25, nag-agaray man sila nga newly acquainted friends nga siguro mag-banding-banding. And turn out that naginom-inom sila sang
liquor, specifically Tanduay, no? Tanduay, posible Tanduay. And then, siyang medyo nakakuha na sila na nakainom na, and then siyempre medyo ara na sila sa stage nga may alcohol ng ilang paminsaron, posible natabo ang hindi dapat matabo, no, sa hinimo sa tatlo ka suspect against sa minor victim. Ang minor nga ni Sir ginhagad nila inom, sir, bali bag-o nila kilala or dugay naman? As per sa amon na follow-up investigation, pag wala ni sila nagkilalay, more or less, siguro mga 1 week pa lang siguro sila nga nagkilalay. Nabatian diri Bombotsam ang kabahin sang aton nga nangin interview kay Police Major Seriaco Esteliarga kag sa subong sa bahin naman iya sang sining biktima may pila ka mga intervention man nga ginaubra subong ang City Social o kon ang Municipal Social Welfare Development sang sining banwa sang Santa Barbara para mahatagan man sang igtalupangot ang trauma abi nga eksperyensyahan sang sining minor de edad nga babayi. Ang pamangkot nga gin-release ang duha? Amo na ang verdict or temporary verdict subong gani Bombotsam dako man gani nga palamangkutanon ini nga agin release ining mga minor de edad wala abi kin turnover sa sining mga balay dalayunan kun nga supposed to be dira kid man abi ginapangbutang ining mga child conflict with the laws Yes. bala naton. Oh. Pero amo ni ang natabo diri Bombotsam. Di sino kuno nagmando nga i-release ini? Iya ni ka provincial prosecutor nga mando Bombotsam pero ginapa-monitor nila sa sining mga katapo sang DSWD o kon mismo MSWD. Hindi bala may kaso na nga gin-file? Na-file na ang kaso nga Republic Act 7610. Di may kaso na nga gin-file ara sa kustudiya sang kapulisan. Dapat gin-refer ini sa ahensya sang gobyerno such as the Department of Social Welfare Development ining mga minor nga ni nakakomiter sang krimen kay hindi lang naman niya basta-basta or krimen nga nangawat lang sila bubot sa Tiangge. Hindi ni kundi ginaakusaran sila, no, nga nagpanghimulos sa isa ka minor de edad nga agin release iniyaw nga agin manduan sang provincial prosecutor nga i-release. Ano parinti sang may parinti ang mga suspitsado sa provincial prosecutor's office? Ginahibalo pa na naton Bombotsam kung ano gid ang natabo nga amo ni no gin-release ining mga minor de edad sa pihak nga amo na ni ang ginobra nila abi Bombotsam. Ma-release man lang na sila kung wala sang kaso nga may gin-file within sa reglementary period abi but di ba November 27 gin-file ang kaso? November 28 Bombotsam. November 28? Yes, Bombotsam. Okay, nag-surrender may nag-surrender o gindakop gid? Ang ining duha ang gindakop sila Bombotsam ginkantuan sa ilang nga balay kag ang ining 21 years old ang voluntarily nag-surrender paagi sa Lemery Municipal Police Station. Pero saan sila nag-surrender sa Pizza 27? 26. Yes, Bombotsam. So 26 may posibilidad nga naglapse ang reglementary period? Wala Bombotsam kay wala pa 24 hours natabo ang ining insidente abi nga ginobra sa nila. November 25 na commit, then November 26 dito after abi ka November 25 nakasugi dayon ang bata, then November 26 gilayon nga ginpangkatuan ining ginapangtumod sang minor de edad nga biktima kag at the same time naka-contact man dito sa may Lemery Municipal Police Station. All right, team dako ni nga pala mangkutanon napamangkot naton si Series Calargang agin buyan agin release to. Ang sabat nilang sa aton gid Bombotsam is bangod kay minor de edad pero ginapa-facilitate, ginapa-monitor sa gihapon sa mga katapo sang Municipal Social Welfare Development Office. Ati istorya dalom istorya dalom payag-payag na magamo na Bombosol kay bisan ilabo pas bato pangitaan niya sa pamagi agun nga pangapalagyo. Dako ay kaluluoy na to yung biktima nga nalubusan. Roger and that Bombotsam. Ti ni karon kay gipapuli na to nila? Pick upon ni Watsang Polisan to? May kaso na file naman bala ang kaso nga gimbuyan pao?
Kay ang last verdict, Bombocham, ang bahin sang provincial prosecutor. Di mangkutunta na provincial prosecutor, kabay pa nga magsabat sila, basi kon ihado sang taga-provincial prosecutor ang isa sa mga suspitsado. Baw, yado. Di malunta lang, anay nga puli lang ka mo doon mga mamos na nga suglanon bla, kabay pa. Anyway, paluapon nato ni Sol, kay do makalilibog sa ulo ni. Ano natabo to sa pito ka motor? Sa Top North nga nagklasunog niyaw? Yes, Bombocham, sa bahin iya sa update diri sa natabo nga sunog sa ginangkaagahon, no, pitogid ka mga salakyan ang naulamid sa natabo nga sunog diri sa may barangay Top North, Mandurriao, Iloilo City. Sa interview naton diri kay Fire Officer to Earl Anthony Daruca, ang Fire and Arson Investigator diri sa may Iloilo City Fire Station, suno sa iya nga syempre una nagduda man sila kung bala may foul play o kung bala intentional ang natabo nga pagkasunog sa sining mga motorsiklo nga involving pitogid gani kabilog, no. So ginsikyan nila ining closer ka television nga nagaatubang gid sa area sa di nakapark ining mga motorsiklo abis ang pila diri ka mga borders sa nasambit nga area, specifically diri sa atubang gid bala sang sining barangay hall sang nasambit nga barangay. Kag dito nakita nga may isa ka motorsiklo o kon nasambit abi nga salakyan, certain ang nagapanag-iya si certain dili nga nag-park gulpiada ang ining motorsiklo kag dito, no, gin panglamon o kon naglapta ini siya sa mga kaiti nga mga motorsiklo man nga nakaparking sa diin duwagi diri gani ang totally burned, kag ining 5 naman ang partially burned. Kag sa kabilugan suno kay Fire Officer Anthony Daruca nga nagdangat sa 160,000 pesos ang nanginbalor sang kahalitan sa nasambit nga sunog. Sa dugang bala nga So bali pila ang nasunog? Pila ka motor? Bali 2 ka totally burned, Bombocham. Then 4 ka partially burned nga motorsiklo kag isa ka tricycle nga partially burned nga naulamid man sa nasambit nga sunog. So 4 ka motorsiklo, isa ka tricycle, 5. Ano pa ginang 2 nga nasunog? Ang motorsiklo, Bombocham. Puro motorsiklo tanan. 6 ka motorsiklo tanan, Bombocham. 6 ka motorsiklo, isa ka tricycle. Yes, Bombocham. All right. Pabati ta bala ang ato nangin interview kay Fire Officer Anthony Daruca. Kita ma'am totally damage nga 2 ma'am, which is ang Suzuki router, Suzuki Smash ma'am. Ara man da ma'am ang origin ta ma'am, which is ang Suzuki router nga sa iyan ni Billy Maromas ma'am. Tapos yara kita partially damaged, which is ang Isuzu MUX. Isa ka tricycle pagin ma'am nga Suzuki Smash. Kag 3 pagin ma'am ka motor ma'am, which is Honda Click, Yamaha Mio, kag Kawasaki Badja ma'am. Ang total damage sa ma'am is 160,000 ma'am. Okay. Bali, sir, may adaro kita lead kung ano ang ginumpisan sang kalayo, sir, kag diin na to sa mga motorcycles. Yes, ma'am. Bali, nag-origin sa ma'am sa motor nga Suzuki router, which is ang owner is si Billy D. Maromas Jr., ma'am. Ano po ang ginasundan niyo, sir, nga posible ginto na sang kalayo? Bali, wala namon di ma'am gin-disregard nga base may isansa nga intentional. So, gin-check kinamon liwat sa CCTV. Besides nga nabalaan na namon kundi ng origin. Pag-check naman sa CCTV, ma'am, nakitaan ginamon nga wala giman ma'am sang intentional nga possibility. Kaya wala gid tao for pila ka hours, ma'am. Pag wala ma'am may nagpalapit dito sa area nga to, ma'am. So nakita naman sa CCTV, ma'am, nga gas park na siya, ma'am, pag siya lang gid ang nakalayo nga motor sa sugod, ma'am. So posible ano, sir, ang cause gid, sir? Sa battery, ma'am, sa wiring siguro, ma'am, kay actually, wala man siya na-modified, ma'am, base sa wear and tear lang siguro, ma'am. Bombocham na batian si Fire Officer to Earl Anthony Daruca sa Iloilo City Fire Station. Nagalibog ang ulo ko, ti kay Wyman Gandar ang motorsiklo nga nag-angkon sa kalayo, Sol? Posible may sa isa dito ka motorsiklo bala Bombocham ang leader iyan dito nga electrical in nature. Usually amo nang ginasundan nila nga posible ang spark plug or mga kay isa gani sa ginapaminsar ko base may power bank sa sulod sang motorsiklo nga nalipatan o galing kitigab iman mo kay usually amo nang isa sa mga nagakadapat gid nga
likawan sa aton sini nga mga kabumbo ang magbilin sang power bank sa ila sini maslakyan, hilabi na kung mainit ang tsimpo, ilabi na kung adlaw abi, no? Kay may tendency ang power bank nga mag-init, maghabok, maglupok ina kag makakos ang sunog. Galing kitigab Bumbo Sol? Kaagahon. Kaagahon? Yes, oh. Kaagahon? Mga around 3 a.m. Oh, din gid kuno ano nga motor tong ginhalinan gani? Ang tong Kawasaki, Bombochan. Ang Kawasaki nga rouser? Yes, Bombochan. Oh. 100 pila ang total damage? 160,000 pesos. 150,000. Wow, kung naulamin to yung motor mo, Bumbo, umel kag way mo pa maimpasan. Sus, libog ang hulo mo guro, hindi amak, no? Di ba, Sol? Soldier and that Bombochan. Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Marisol Viñas sa imo sini iyang follow-up report. Plaligban ni karon kung anong kausa sang sunog, ginambal nila electrical in nature. Paano abi mag may mga grounded sini nga wire kag siguro probably nakadakop sang gasolina, may leakage, no? Kay ti ginhusisa gid sang Bureau of Fire, ginlantaw nila sa CCTV sa aton sini mga kabumbo kung bala may ara sang hungod nga nagsunog, pero way man nugulpiada lang kuno yan nag-spark sa aton sini nga mga kabumbo. Ti balantayan man ini sa mga kauturan naton nga may mga motorsiklo bla, kung mahilig ikaw mag-modify sa imo sini nga motorsiklo, magdugang dira sa mga suga-suga, ti dapat pasiguraduhon mo man nga naga-install sina ang naka-intindi, ang may knowledge, no? Kay kung magsala-sala lang sila banwa, ti dako ang posibilidad nga makatuga ini sang halit sa imo man mismo nga motorsiklo. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco, vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 24 to 30, 2024. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda ang magatakop sa bulan sang Nobyembre 2024 with an exciting musical show sa concert at Plaza. Blasting of alas 6 ang gabi sa November 30, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs, kag madamo pa nga iba na ikaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 1, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw. Alas 11 sang aga, sa diyon sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will, ilabi na gid sa sining nga Yuletide season, kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga ang kalinong kag paghigugma among magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Si Anay
Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pagibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar
antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Ini amo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agud mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon, butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy. Ito ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello, hello, hello. Good afternoon sa inyo mga kabombo. Happy weekend. Oy, last day sa bulan sa Nobyembre. Buwas. Disyembre na kita. This is Tita Regine. Welcome sa Saturday edition sa sininga palatuntunan kahapon lamang program. Ari na ang aton nga winner. Mag-iistorya kita sa iya sa diligid lamang madugay ang iyang mga rampa days. Kagang iyang love life. Din ka mo nakakita. No? After 40 years, ngagin bayaan sila sang iyang bana, kag amay sang iyang mga kabataan. Bumalik si Iyoy. Diba? Ano ayhan ang batyago, no? Sang isa ka asawa, sang isa ka mother. Nga mo nang ginhimo, ginbalikan ka after 40 years. Very interesting. So, later on, mag-istorya kita sa iya. And to those nga may mga stories na gin-share diri sa ato this week, bawbantay gid ka mo ha, kay magalawag naman kita sa ato nga winner para sa sining nga semana. Sige, check ta ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Santo Gid, mga kabombo, 25 days bag-o ang Pasko. Tomorrow is already December 1. So welcome again, diri sa KLP. Here's our song para sa inyo from Ferdinand D. Madura, Be Yourself. Good afternoon and welcome sa kahapon lamang program.
You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead, and I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Just be yourself. Oh, just be yourself. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. You are just yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. That's right. Just be yourself as you tell your own story. Why nadurog mo, ah? Ang pinakasimple nga pag-istorya ninyo sa inyong istorya. Ang mga inagyan ninyo sa kabuhi. Paki-email ang inyong mga stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon, you can write your stories and i-share, ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Again, this is Tita Regine and it's time para i-welcome natin dito sa studio ang ating winner, si Miss Granny Sang La Paz. Actually, ara siya sa Dalom, no? She's 78 years old. So, dito na siya kuno sa Dalom. Ano problem, gid? Miss Granny, good afternoon, gid sa imo. Mayong hapon man si mo Inday Regine, lalo na sa mga katapo sang Bombo Radio, kag sa mga staff ninyo, kag sa tagpalamati, mayong hapon niyo tanan-tanan, lalo na sa iyo Inday. Sige, Day, paliyag day, tunog-tunog tay kay mahina ang pandinig ko. Sige. Yeah, how about this? Mas mabatian mo na ako? Oo, okay. Okay, sige. Salamat gida. Ginpadalaan mo ako diri sa mga pictures mo. Kay nagarampa-rampa gali ikaw. No wonder. Temprano ka pa nga nakapamana. Kay ka-pretty gid sa imo. May pagkamistisa, no? Ang atong diri nga winner. Alright? Susuguran ta ang pagpisa-pisa sa iyo. Pisa-pisa gid dya. Miss Granny, pag-graduate mo sa high school,
Gipadala ikaw sang imo amay sa Bacolod para ilikaw sa mga nagaulo aligid sa imo nga aman damo gid ang nagapangaluyag sa imo. Hindi man inday kay hindi man siya gusto nga mamana ko dayon. Pero sad to nga time may nobyo na ikaw, Wala palikaw pa. niya ka. Wala pa. Pero dumera ikaw ang siling mga daw childhood friend. Mo lang nang kababata nga daw love tulok asin tutok lang. Ay aba. Ang sa una ginano. Uso na. Amo ginay sang una malaya dayon. Ang linya, no? Love to look, ashamed to talk. Oh, din ka da. So, sandito ka na sa Bacolod, ay, abis ang father mo, makapalayo ka na sa early nga pagpamana, pero digto pagid gani. Nga nakita mong imo pala manhon, tapos hubin ka pa, pila lang itong imo edad sa namana ikaw. Do 18 siguro daw, hindi ko man to nagustuhan, do nalian lang man. Pwede bala ina? Siguro Ano ikaw, yung shotgun wedding? Di man day amot kay ako gani mismo do hindi ko gani magpati. Ganun. Ti siguro kapalaran gid no. Ara na mo ti wala na ka magawa. Okay. So nangabuhi ka mo nga duwa and then sang duwa ng inyo nga anak, may natabo sa bana mo. Ang bana mo young man sa ano tay wala man to may balik, wala man sila nag-away. Kay nali man lang kayang balay namon babaw dalo. Tapos ang ginsawayan lang to sang bana ko nga ang hinabros ginlapta ang mga anong higko bala ang pag nagakaon na akigan ang hinablos tapos nanaog sa dalom pag nanugid ka tatay sa bayaw ya. Tapos siguro may gutanon may sila guro nga kung misunderstanding silang din balang kay wala kuya kabalo. Oo. Kapag panaog sa dalom gulpi lang gindon. Yung tiro na lang dayon wala mo bali Igo kung balan lahat-lak na. Tapos hintaduan mo pa na yung husband mo, no? Bit-bit mo pang imo nga bata. Oo. Ano ang last words niya sa imo? Yan ikaw na lang napadako sa ngaton kabataan. Oh my God. So, wala ko mahimo. Mm-mm. Nakita ko with Ridin na bambo pa to siyang una nakaran. Okay. Pila lang to edad sa napatay siya? Siguro mga more than 20 ako. 22 Very young. ako. Oo, very young. So, 22 ka lang sa nabalo ka? Oo, wala pa ko gani buot. Mo gani, no? So, sa napatayan niya mo ba na, sa diin ikaw nagadto, kag pila ka bata ang bit-bit mo? Isa kabilog bata, kay inawiran sa ugangan ko, isa tayo dalon ko, galing na dakpan ko nila, tinawiran gid nila, kay bata pa ko mo. So, hindi sila taniluyag nga maglakat ka, nga bit-bit mo ang bata? Tinaglisensya man ko, nga mga puli ko sa Iloilo. Oo. Kay siling ko pa'y plano ko nga gusto ko, may eskwela ko uli. Okay. Di galing nga nagkita kami sa kababata, kung bala kay Chultiro, paman siya, na binagid do may ikon kami sa una nga do mayo, amo relasyon bla. So, may past ka mo nga duha? Oo. Dali lang bala, dali lang gid. So dali lang ang bata nga ginawidan to sang imo nga mga ugangan. Didto siya ya nagdako sa ila. Oo, ato to si Yaya. Pero may communication man ka mo. Oo. Lalay nagkadto din na puli mi sa akon. I see. And then amo nang istorya mo no, pagpauli mo, nagkita ay ka mo sang imo anay makabig naton ini nga first love. Oo, kababata. Kababata. Tapos nagluyagay ka mo ya liwat. Bali ano ni kalawig ka nga nabalo kag namana ikaw liwat. Puro mga sobra 1 year man. So siya ni ang imo ginpamana. Anong iya nga obra? Construction. Ano siya sa construction? Ang foreman tanday subong. I see. Sang nakilala mo siya, foreman na siya? Hindi pa. Oo. So, kamusta man ang inyong pagpangabuhi? Nagpakasal gid man ka mo? Okay man kami dahil isang pag-upod na mo, gipakasal man kami sa amon tiya. Aha. Ipatigayong sa tiya, yung makasal kami. Di mayo kay baton niya man ang bata mo sa unang mga bana. Oo, daw bata yaman. So, pila ka bilog yung inyo nga nangin bata? Ang kabana ko na yung 4. 4 ka bilog. So, plus ang isa mo ka bata. So, 5 tanan. Ato na yan sa gintan, dako na yan. I see. Why na diya sa poder ko, ato na sa gintan. Sang namana ikaw? Oo, napuli sa gintan. Namana naman mong may edad naman. Ati, 1 year lang sila. Okay, wait lang. So, pila edad sa bata mo to? Sang gindala mo di siya? Napuli ka sa inyo? Yung gamay pa Oo, gani. So, bali. Yan, nagdugay, manggalit sa day sa akon. Oo, gani. So, ikaw man ang nagpa-eskwela sa iya. So, baton man siya sa bana mo, ikaduha. Oo, plangga man siya mo magani na namian ko siya kay baton niya man. Okay. Pero, 3 na ning inyo anak sa nagsugod bisyong imo bana. Ano ning iya ginahimo? Yan,
na di kabudlay day kung ang mga laki pira sa mayo day kung madistino sa layo galain. So hindi kaya ang LDR nga ginatawag. Panulay ang skin pero wala day. And then sang nagbata ikaw sang ikaapat ninyo nga anak, wala siya ya? Oo, ato na ko ato na siya sa Manila. Ginbilin mo imo bata tapos ginapa sumanto siya sa Manila, ti anong natabo didto? Hoy gani ko day katultol ko minuusoy ko lang. Basta may address lang ko kag may kwarta kay may nablos man ko sa Pasig. Nagtulog ko sa Lonita sang hulat ng pangita ay nakita ko man sa Sulihi. Te, ano istorya na inyo nga duha? May istorya kami nga duha kay kumo amo na natabo nga permiya ko na kung madestino sa iban daw galain bala. So balik kung madestino siya sa iba nga lugar, kapangita man to siya sa bag-uye nga partner. Siguro day siyempre daw layaw sa dayo niya lain gid ko na pero kunari sa border ko buot man siya day. Why, how often ang pagpauli niya kung ara sa layo nga lugar? Oo, padala lang man siya kung kisa. So wala na siya gapauli-uli? Why? Ang last niya nga naglakat siya sa Manila. Why na siya puli na nga, pero nagngako siya sa akong day. Ano pangako niya? Hindi na siya magpadestino sa ibang nga lugar. So last na tutani ang Manila? Oo, last na to kay hindi na siya kung magpadestino sa layo kay parang sa unay na lang kasamon, hindi na siya magliwat. Anon muna day kay naghulat ka hasta sa mulat ka, wala tanga ka sa hangin, wala ka kabalo na kundi na siya. So bale, pangakong napako. Yan, ang nablaway pa to sa oras, cellphone yan, di ka ba kabalo kundiin siya. Sa pamilya, yan, wala siya kabalo kundiin. So, di wala ko may mo. Siyempre, nalukoy mga sa kabataan ko, tinguha na lang ko yung mapadlag ko, kabataan ko Okay. Kaya wala ka naman contact sa iya, no? Even ang family niya, wala naman gani kabalo kung diin siya. So, nagtalikod gid siya sa inyo. Umalis nang walang paalam. Napakong pangako ang iyang ginbilin sa imo. Nabala siling nila nga, nasiod ka siguro. Anong ginapang siod gani mga kuray, mga alimango. At tanong mo ginimo, para nga mabuhi mo mga anak mo, 4 kabilog. Gamay pa na day ang bunso, katiti, pa na sa bibiron. Di damo, manday nobra ko, ay primero, nagpromo ko sa Barclay. Nang house to house, nahihubin pa ko. Tapos, inuntat ko naman to, kaya daw hindi man mayo ang income. So, nagpanahi ko sa nang kusturira ko sa Dalisay bala. Kay ang tagya taga dito sa amon. So may tigulang na day nga kilala sang ama ko. Kinlahugan ako ni pakadtoy ko sa akon ning kuway kapalad mo. Tanawon kun himalaran ako kung anong kapalaran ko. Pahimalad ka? Ano ang balin sa imo? Ano kunong kapalaran mo? Ay kakalain kuno bulag balad ko kuno. Tapos niya kung mamana ko kuno, hindi ka inday sila niya mamana. Kaya kung mamana kasi niya, una mo nga bana, mapatay. Tapos niya kung ikadua mo nga bana niya, bulagan ka man gyapon. Uy, kabalo siya, sang imo nga sitwasyon. Wala ko kay kakilala siya, day. So matanda? Tigulang na niya, day, taga Mindanao, nagsampot lang da ya. Nakilala siyang ama ko nga, kabalo lang bala magimalad, day. Hindi nga niya ko gani, nga hindi ko gani mag-amo na. So tumpak gali no? Ang iyang ginhimalad sa imo? Hindi ko, ano man, siputo siya, nga nagsalir, sabay ko. Okay. So baling ika-4 yun nga bata, halos wala giniya nakita sang bana mo, no? Wala. Okay. Kaya mo ni nga tiyempo nga wala na siya nagpauli? Oo. Okay. So ano nga mga trabaho ang imong ginsudlan para nga mabuhi mo ang mga bata? Nagluto-luto ka pag nagkusturira ko hinday. So, nakapangluto ko sa Birya Soriano siyang 2 kahapon. Nang luto ko. Ang isa kahapon gani nang hindi nami magawi sa sulod balay kay gaborlis na siya. Tapos kinso ang pala sa pag-iya nga hindi na di pwede. May upod man ko nga bandira. Tapos ang sangunang budget 100 lang yang sudan mo. Unang sobra nga sudan nga hindi makaon kay hindi na sila makaon kung may sobra. Luto kan man lain na support ko na inday kay na dala ko puli kung gabi puli-puli ko. Tapos naman to kay kung tapos na ila kontrata, puli sila sa Japan. Di nang usina man ko nang luto naman ko nagdan naman ko siyang taga dira sa amon. Ama ko nga plangga man ko nila. Sa sipdik, may sipdik siyang una sa gi bala? Liganis? May sipdik na dahil siyang una sa Liganis. Okay.
So nakapangama ka manda. Kuan ang kantin. Ah. Sa amo ng tagiya. I Di pwede see. ko madala ko ng akong bunso. Di na akong magpatiti kung haliid ko lang na sa kabinet. Bawa. Dubagay lang ang ginahaliid ino. Oo, ginpahigda ko lang na siya. Ito, na day ang Mga pila itong mga edad sa mga kabataan mo, sang hibiyaan ka sang bana mo, ha? Elementary. Oo, tapos may bata ka nga nagadede pa, no? Oo. Nga muning wala yan makita. Oo, amo ng bunso. So halos tanan yung mga racket, yung mga trabaho, yung pang sudlan mo man. Oo, hasta nga nagpada. Hasta noon tat ko today, nagpatad ko sa daily double. Nagpatpatad ka pa gid Oo, sa Daily daily Double. Ti anong imo na dangtan? Ay, nidakot ko. Nga ahaw. Di, illegal na yaday. So- Nire kami, dakpan kami, dala kami sa highway. Mhm. Tapos, kinpriso kami, kay gawa man kami, dayon kay gingawad man kami sa bangka. Ate Mayo lang ino. Oo, kasi napag-isip-isip ko, daw nalawayan ko. Tapos Mhm. nagsugod ko siyang nagbutang ko, kamalig, sigadalan. Butang ko ba luto-luto ko, kay total siling ko, mapaisip ko, may makinaman ko. Maunay na lang ko siya batang mabulo baligya mo nagluto ko siyang may kabalo ko mang luto inday mo ko Okay. siniraman ko Mhm. sa streaman ko amo na bala All around. mo na to ginsugdan siyang ubra ko daw ginkaluyan man ko nilod Aha. adlaw ko gabi day ka pangamuyo id ko Oo. nga buligan ako kay kubayan ako ni Lord salamat man kay la ako babay So ikaw lang gid dyan, nagabuhi sa bata mo, wala ka na sa ginasaligan, mga paryente mo, mga pamilya wala mo. wala Okay. And then, by this time, dalago na mga bata, sinuni ang mga nakatapos sa high school. ang kadua ang isa ay kadua ang nabilin ang dua elementary Oo. tapos sa high school tapos sa uli nakalakat na sila nga dua sa Lebanon ang isa sa Saudi Mhm. di kapiyan-piyan naman la sa akong ti may pamilya naman sila paglakat nila Ah. di tapos ang isa ko sa ang panganay na mga lalaki nakalakat sa Saudi na priso doon Uy. tungo na priso Mhm. ay tungo sa hisa bala day siyang kapwa yang Pinoy bala kay Mayo siya bala mag-ubra Mm-mm. balang lagi ko nila pag sugiri inday igo ko lang sugira nagwa na Ah, ti ano kalawig ang pagkapreso Isa niya? man katuig hindi man madalong sa layang I see. So, naganegosyo ka, so din ikaw nagaulam sa imo kapital, kaya wala may nagabulig sa imo, nga pamilya Bombay. mo. Ha? Sa Bombay. Sa mga 5'6"? Lason ang na-idea ko kay ang duha na lang ang nabilin ang daw na problemahan ko napangamuyo ko kay Lord nga bisan duha na lang kung makapatapos ako. Amo na Okay. idea ko. Mhm. Kahulang ko 5-6 sa Bombay na tigana ko sa eskwelahan. Hasta katapos sila. Nakagraduate lang na sila inday lang sila kabayad sa eskwela na puwi na ikakadto kay naga-promotory. Permi ka ga-promi, gali. Oo, kadto sa eskwela nampuan ko. Oo, ti ano naman yung mga extra jobs ang ginapang ubra mo para dugang sa ila-alawan sa bayad Ang tuition? amon balay ginparkilahan ko dai. Oo. Tapos nang gapamadyong ko kung Domingo. Wow. Tapos guys, gapamato na lang ko talayon kung adlaw. Kung Aha. gabi ko ginatabas, kung adlaw tapos ko makadaga, diga, tapos ko luto, nabutang ko lang na da kay manawag, man sa akong kapungkong na ko na sa makina. Bo ikaw gali ang babaeng walang pahinga. Wala tama gidaya mo, dahil subong na apo ko. Ahay. Epekto na sang pagpangabudlay mo sa una, Nagalingin ulo no? ko, do over na. Oo. Ti sa sini nga mga tinion, nakapabatsyag sa imo ang imo nga bana? Oo. College na ha? College Tapos na ang na, mga wala, gagmay Day, mo. wala. Gid. Wala. Alright. Pero ikaw ya, though you Pero kept yours... kalimtan ko na niya, naging kalimtan ko na yung tanan niya dahil. Yung Ah. sulo ko gidya, kay sabi ko sa sarili ko, bisan mag-inano, hindi ko pagpabayaan ng mga anak ko. Mahal na mahal ko yung mga anak ko. Hindi ko pag ibaylo, siya lang katao, tingoan ko gidya. kanami lang gid. Di nakatapos ang duha mo ka mga anak. Tapos sa College? San Agustin, isa sa UI. Wow. Sumusultiro pang bunso. Okay. More than Muning- 42 years na. Aha. And then, naging very active ikaw sa inyo nga barangay. Ay, huray. Tapos nakaagi galing nga nagdaog ikaw bilang mutya sang nanay. Oo. Istoryahi kami. Oo. Tapos dahil ako, Gabia Crucis pa ko na dahil Birni Santos, tapos mong dala ko na dahil puli ko. Mhm. Tagahon, ako kakanta. Kakanta ikaw. Istoryahi kami, anay, itong pag intra mo sa mutya sang nanay, nagdaog ka to, Oo, ako gito yung Bis in Talent in Bis interview. Ay, wow. Anong First talent time- mo to? First time. Kwanto monolog today. Daw do Rimi, to bala, ni Julie Andrew.
Okay. Nagsaot ka, tapos nagkanta ka. May bulletin board ko nga music. Dason gina-action-actionan ko nga ala maestra ako. Dason natudlo-tudlo ko mga judges nga daw parang estudyante ko pero ginakanta ko na. Okay. Pila to edad mo? 50 years old. 50 anyos. Gin koronahan ikaw? 50 gito na edad ko, 1996 mo. Oo. Karami man, no? Because you have much time na parang mangin... First time kong pag-intra. First time mo to, namigo na ka-intra-intra ikaw sa mga amuni, and then ang ina-active ikaw sa inyo barangay, kiti may tiyempo ka na, kay graduate na mga anak mo. Tapos, ang bunso ko pa gani, gambal pa sa ako nga, hindi ko kuno mag-intro, kaya huyo niya ko kamatis. Abaw kagwapa-gwapa di sa imo, sa pagdaog mo ni, katisay-tisay, gali sa imo. Doon hindi man natin maintindihan nga pinagpalit ka sa imo nga bana. Sian mo na kapalaran ko rin daya. Pero meron ikaw activity nga siling mo, doon mo gining ginakalipay mo, ano ni? Ang ano day? Ang activity nga mo siling mo ginakalipay mo, ginahimo mo sa barangay nyo? December, wala? December? Oo. Hasta subong da ginahimo o gina. Ang ano? Ang Christmas party sa kinabutan na tipon ng mga children sa mga neighbors ko. Pinapamaskuhan ko. Wow. Pangayo ko siyang support sa mga best friend ko. Tapos mismo mga kabataan ko nag-aog yun sa akon. Inalutuan ko na siyang spaghetti, ng bihon, ng ano ni, ay ang namian sa mga nanay, ang pansit ngulo ko. Wow. Sa mga nanay. Wow. Sa baklan ko. Na servisyuhan ko ginaday. Nabuligan mo ko. So every ano mo ni ginahimo? Every Christmas Day? December 25. Adlaw gid sang Pasko gali. So nang tradisyon mo na ang ini nga hilimuon, pila na ni katuig nga nagapadayon? Dugay na nahilin na siyang una. Mga pila ka tuig isip-isip mo be. Dan pila na ko si Binti na ko, limpa ko sa tabukan day sang una. Nahimo ko naman na sa una sa lapat. So nagtinir ko sa lanit, so dugay ko sa lanit kay kanami sa mga neighbors ko sa lanit. Ay magambal ko gatupa na masiling ko imo dulci, imo ko ano na bla. Ginaugyonan. Oo, gatupa niya day balon do. Pasalamat na ko gani sila day may salig sila sa akon. Nami man ang imo ginahimo mo nakita Manila lipay ang mga kabataan. Nakita na siya lang ginalawag ko man day mo ang mga ngalan siyang nagbulig. Wow. Natagaan ko man siyang ano. Si makahambal kita mga 50 anyos mo na ning ginahimo. Oo, day mo na nalog. Di hasta subong ni libog ulo ko kay hindi na mayo patya ko kung ano ko naman ni sila gamuan. Muna bala. Last year nakahimo ka pa sina? Oo, last year day. Nagapakaon ka and then nagapamaskwa ka sa mga kabataan. Ang mga dulce na bladay na pamutos ng mga biskwit. So naputos ko sa puyo-puyo. Tapos ga-order ko sa Siapis ang 5 kadusina nga pistawil nga pambata na lupot ko. Akong ginayaday. Wala labot yung napangayo ko. Tapos may best friend ko nga amo nagtudlo sa akong siyang daily double ato na subong sa state. Malawag lang na siya nga Christmas party ko na padalaan niya ko. Kanami ka very supportive. Tapos mga best friend ko dahil mga supportive. Kaga-enjoy ka gid sang ginahimo mo no? Nanamian ko daw, nalingaw na ko daw, nalipat na ko siyang problema ko sa kung kahit nalagpo ng pagtaan ko. Enjoy naman ko siya ni. Pero once a year man lang niya. Once a year lang ni, every Christmas lang. Wala Pasko lang day, Timera, ikaw isa sa mga bata mo da aging train mo, Abi, para nga kung ano gid man, may mabulos ang ginahimo mo. Kay balaan na nila lang sa una, amo na nahimo ko. So, do confident ka man nga may magpadayon sang ginahimo mo. Kada sa neighbors ko may ara man nga daw nagasalig, may itugyan ko siya nga sigiyo niya, kabuligan ko lang support. Kanami gid. And then one time, nagapangumuyo ikaw, no? Ara ka sa balkon, and then nagatulok ikaw sa ugsad bulan. Ano ang nadumduman mo? Ambot day kung ano nagsulod-sulo ko bala mo kada gabi day. Sang dito ko sa priyak, sa balkon ko kapungko. Natangla ko na si bulan nga pangadi ko day garosari ko everyday. Hindi ko katulog, hindi ko karosari. Kaya pangoy katangla ko sa bulan. Ulog, sabi ko, buhay pa kaya asawa ko? Sabi ko. Nadumduman mo si mister. Abot nga daw nagsulod man to day sa ulo ko. Kung pwede pa lang, kung buwi siya, ibalik na lang siya sabon, okay na lang siya akong total tigulang naman ako.
So dugay wish mo gid gali iya nga mo na. Oo, Para mabalaan mo lang kung buhi pa siya, no? Kag kung buhi pa siya, ti pwede nga magbalik na lang siya. Magpakita sa kabataan para nga at least may tatay ang tawag bala. So willing ka nga batunon mo siya once magpakita siya. Primero hindi, kabataan lang. Ay do hindi pa masakit dahil basagon kay kabatawan nga linoko. Okay. Tika, amo na ka beautiful sa imo, madam. Ano may mga nagaulo-aligid man sa imo? Bisan balaan nila nga byoda ka, ginbiyaan ka sa bana mo, may Wala mga day, nagtiaw-tiaw man. Wala gid. Netawag nila gani ako nga suicide mama day. Suicide mama nga ako no how? I'm not iwan ko nga day. Guros day strong lang sa bagbato sa tanan nga problema. Okay. So, ginapangamuyo mo nga kung buhi mo lang ang bana mo, magpuli siya sa inyo. Wala naman lang to sa akon, dahil dugay naman, wala naman lang to sa akon, Ang mga bata mo, kapangita pa man sa father nila? Ang pagpuli ni tatay nila? Hindi. Ang before nga nagpuli tatay nila, ginapangita man nila ina father? Wala, gid. So, ginaistoryahan nyo man eh? Wala, gid. Wala. Lagi ko istorya party tatay nila. And then, nalimta na namin day. Then natabo nga nakadawat ka mo balita party sa bana mo. Paano ini natabo? Miss Granny, sabton mo ini ha sa ato nga pagpanumbalik. Balikan ta ka, cool ka lang da, chill ka lang da. Relax. Balikan ko ikaw mga kabombo panumbalikan naton. Si Miss Granny on the past. This is Tita Regina kapamati ka mo sa pag-interview natin sa iya diri sa kahapon lamang program. Magabalik kita pagkatapos sa pila ka importante nga mga pahibalo. It is now Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo.
Maghugas sa mga kamot bago maguyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag indi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sang hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kun pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feed. Sa kahapon lamang program, padayon na nato na pag-istorya sa kay Miss Granny, ang aton nga winner. Hello again, Miss Granny. Are you okay? Okay na tayo. Sige. So ano to? Natabo? Paano ka mo nga nakadawat balita? Parti sa bana mo? Kay, ano day, may nag-chat bala sa bata kung ikaduwa nga babae. Sabi niya, nang buhay ko no tatay niya. Di nakibot ang anak ko kay wala na sila gaspiran nga buhay kay la tatay mo. Kay bala mo, siyan kami gani wala nakbalo kung diin siya. Kaya wala gid nagkontak-kontak, no? After 40 years. Wala communication pati sa mga pamilya ya eh. Klamatay na ka mga katigulangan niya wala gid siya puli pati uto diyan klamatay wala siya puli. Aha. Tapos nagchat ang alaga ya gali kung kumaga adapted ya. Hambal ya kay siya man mismo na nambal. Pangitaon ko no ang pangalan sa mga anak niya sa Facebook. Okay. Nakita niya sang alaga, yung ngalan sang pandumduman yung ngalan sang bata niya. Iba niyang bata, hindi siya kadumdum sa ngalan. Moto ginchat niya, moto na hindi magpati ang bata ko. Tapos ginpicturean niya, ginpost siya sa picture ng tatay mo to nagpati kay may buot naman sila yung gawa. Oo. Sang naglakat siya, no? Oo. So, natigayon nga nakapauli diri siya. Siya ang luyag nga magpauli diri sa inyo or ang iya adopted? Sa pagkabalot siyang bata ko, gintawgan niyang magulang niyang lalaki nga magulang. Oo. Tapos, ginbaslan siyang magulang ko nga bata nga, pauli ka, kundi ka mapauli, sugaton ta kada. So luyag nila, makita ila tatay? Oo, siyempre, tatay mo. So, balitaan ko siyang anak ko na buwi si tatay, kung di ko pati. Ano reaksyon mo? Ikaw hindi ko mani magpati. Hindi ka bala pati na imong papulio namon di si tatay. Bala ka mo da, sabat ko puli siya kay bakulon ko. Iba nga muyo mo, nga siling mo, kung buhi pa siya, magpuli lang siya. Kaugot mo, baladay, man naman, si may bita ng kaugot mo, day. I see. Sipa, baladay, 40 tuig, baladay. Di sa nagkita ay nakamuliwat, anong imo nga? Ano iya sitwasyon, anong imo reaksyon? Siyempre, ang kaugot daw init ulo mo blang daw hindi mo matangkap bala. Daw pabayaan niya ka blang ikaw yung nagpasan sa tanan bala. Ikaw sa puli yan, lagko na bata niya may pamilya na. Plastar na kami ya. Kaya naman tani, kinanglan man siya. Siya mo gusto yung mapauli mo, wala matamay mo. Kaya gusto sa bata may tatay. Mabuo ko na mo pamilya.
Ti ano imo reaksyon? Ano imo nangin balatyagon sa iyang pagpauli sa inyo? Do hindi maintindihan ang akon bataan ko na batyagan ko eh. Dani ka happy? Daw The first time na nasubuan man nakita ako, mo nga siya? daw nainit ako, daw nagahalo ang kainit mo kag ang lipay mo bang na nakita mong may tatay mga anak mo. Oo. Pero ang mga kabataan mo, ya happy. Kahit Willing sila gali sila, nag-arrange nga makapauli siya. Luwa sa bunso. Nga ahaw. Ay na siya kung tatay mo. Oo, kayo wala yung gani makita niya tatay, no? Hindi tanggap ko. Oo. Okay. So ano ang nakaistoryahan na ikaw mo sa husband mo the first time after nga nag-atubangay ka mga duwa? Hindi nagkapuli Hindi gindala nila sa balay. Okay. Di balay namon sa piyak. Yan balay sa bata ko sa piyak man. Hindi pa na siya katultol kay naglain na bala ang kalye. Di gindadulong siya to sang bata ko sa balay. Siyon tatlo kami sa kwarto. Ay pa yung bunso ko, ari pa di lapas. Kaya dito pa ko sa lanit, ang una mo. Sa payak ko nga bata. Tinistoryanay kami, ti tsuk matanay sila sang anak niya. Okay. Iway hipos na siya, kaya ngayon siya pasensya, ano mo na kaya mo na. Tiyambal, hindi ko tani. Isin ko kung gusto mo. Dito ko lang sa bata mo, yung star, hindi ka lang di sa akon. Hindi ka magbaton sa iya. Oo. Pero nangayo man sa pasensya sa imo. Nangayo sa pasensya. Aha. Nangayo sa patawad, di ano mo na kay tao lamang tamo. Wala bala. Di nakatilawag sa sang job mo, left and right? Grabe, akig eh. Ba lang. Ba lang ko, hindi na ko kamiter siyang palad ko kay nakita ko nga daw huyo mabla nga. Ay, aniwang wala. Basiling ko matabo, wala nga mapusdakan ko ako pa mabangdan. So, saan nagpauli siya? May sakit siya? Napuli siya to sa bata ya. Galing kay may tabuan nga may obra ang bata ko nga kapakayo nga way pa matapos. Kay kumo kabalo sa obra siya lang nagsalo. Sugat dulong siya sang bata ya, nga bayi. Okay. Hindi kaya sa iya, no? So, dito lang siya sa imo mga bata. Pero paano natabo? Nga ti, nagpuli man dahil siya ultimately sa imo. Sugat dulong. So, tinakaan ng bata ko bala. Kay pangaluyagin na lang liwat si nanay, sabi niya. Yabilin ka lang gani, datayan niya to sa kung natakaan sa sugat dulong. Di mo na tila kung may mo kay kagustuhan sa mga anak ko. Para na lang sa mga anak ko, sakripisyo ko na sarili ko, para nga may nabuo ang pamilya namon. Hindi man ko magkuya kay tatay mo na sa mga anak ko. Okay. So, anong inyo nangin setup sa sulod sang balay? Sa nag-upod naman ka muliwat? Hindi ka awkward, no? Oo. Galing ka. Upod kami, pero ido kami kagaring. Sa pagtulog, gahulid man ka mo? Oo, iping man kami day eh. Okay, di mo masang mahulid ka ba sa tao, wala nga may init ka ba, muna nga hindi ka kayo mo yung katulog, ya kay tungod siya no, ang hinakit mo lang day, ang sakit. Sakit balat siyagon mo, bala nga daw, bala day nga, tingin pa bayaan ka bala. Dugin suyo yaman ka? Oo eh. Di wala naman kumay mo, di mabawi siya kuno, bawi siya. So ano man kadugay ang pagsuyo ya sa imo kag nagbigay si nanay? Binulan. Kung gabi mag-upod kami gagwa ko siya, masubrahan ko dahil gagwa ko siya daw hindi ko kaya. Wow. Daw hindi ko kaya. Mga pila na to edad nyo duwan sa nagbalikay ka mo? Mga 76, 75 dito. Ay, ini lang gali? Subong na siya nagligan lang dahil. 3 years pa lang. Di pagrampa ko ganit, tabuan bag-ulan to siya nag-abot, nagsaka man siya sa stage pagdaog ko. Nakibot na nga upod. So supportive man gali si Iyoy? Oo. Subong lang ko kamubaw. Okay. Pero subong daw at ease na ka mo sa isa kag isa. Kung hindi ko pagtunan, daw mapildi ko. So subong loving each other na kamo nga duwa, can you say that? Hindi na lang wala na ko gambal, sipos na lang. Ay may buot man siya day, wala man siya gambal mo. May pusyon man. Subong lang na sa ginpatawad, siyang bunso namon, kay nagpuli kami sa lapas. Sige tunan, itudluan ko ang anak ko. Tungod na din lang kay Ching ko, di tigulang na ko. Magtuon ka lang pagpatawad, kay hindi ka magmalipayon kung di ka marunong magpatawad. Ikaw gani nagpatawad ka, bisan budlayan ka, no? Sa mga magulang niya. Mga magulang niya, si nanay gani, nagtuon pagpatawad. Oo. Isipan, wala day more than 40 years, wala nga ginbayaan ka. Oo. Tapos ikaw lang nagpasaan sa tanan-tanan nga sakripisyo, ginsalo mo. Pagtapos okay lang, sorry lang. Sakit. Okay. Agi gani day, nga daw hindi ko kagwanta, sakit, nagwa ko siya gwa. Dumapalik siya ko sa terak. Tuon?
Suri Daw- yung nakatangla o sa babaw ko sa lanan ko to. Sabi ko, Aha. sige na lang, okay na lang. Yan, Okay. masakit pala tiyago na batunon ko na lang para sa kabataan. Aha. Para So ultimately napatawad mo siya, kag Oo, nabaton para- mo siya. Subong batang tap na sa day. Okay. Di Sweet wala- na ka mo nga dawa. Upis na kami, dola na kami gisugulano nga ting nakaraan na yon, hindi na maibalik ang nakaraan. Sabi niya, hindi nga. So, ang iyang mga parinti, gambal sa ako nga, magtuon na lang ang pagpatawad. Tungod, matanda na kami. Sabi niya, ang siya kuno kalawin siyang prosesyon. No? Mabalik ito simbahan. Tapos sabi sa ako siyang parinti, bulaan ako nga asawa, nga natangkat mo ang lahat. Tama man yun tayo. Wala man ko siyang ginapangayo sa Ginoo, nga wala inaatag sa ako. Alam ko yun tayo. Malapit ko sa Ginoo. Okay. Kanami, no? Because you have a Prayer, very oo, close prayer. relationship sa Ginoo. Muna nga daw, gintunan mo gid nga magpatawad. Because you know nga, need mo nga magpatawad. Tama giday. Ti ano galing ang matuod nga natabo nga why siya nakapauli sa inyo sa Malawig, how? Nang asawa siya tayo. Ay, okay. May So may mga pamilya. kabataan siya. Hindi, adopted yung bata siyang babae. Wala sila bata sa Wala, babae. Wala. May muna siling ko simuday nga nasiod bala. Nasiod. Oo. Ano pa si Od gid siya ya abi? Christian ko na lang nga day, kay bala mo may babae, baya day nga, kung magamit, mapusla nila nga laki, ginaano nila. Nagakalimot siya ang iya pamilya, limtan niya. It's been more than a year, no? Hindi napatay mo, pati nagtsungaw mo. It's been more than a year nga ti nagbalikay na kamo sa imong husband, although recently mo lang gid siya totally nga napatawad. Mangkot ko be, was he worth the second chance? Ang ano day? Deserve ya man nga tagaan siya sa second chance? Oo. Yeah. So which means Tama, nagbalik na ang love. Sige lang, okay nanday, kay si kababata na kami. So nagalabing-labing na kamo sa bunga duwa. Nagdudula ka sa malaka. Tigulang ka na day. Awkward pagyapon. Tuga pa nga piyapi na kamo nga duwa together. Aga kaon na kamo together. Galagaw-lagaw mo kamo together. Hindi man ko day kalagaw na. Natimba lang day eh. Natimba lang. Ti kung magmasakit ka, ginaalagaan niya ikaw. Kung magmasakit siya, ginaalagaan mo siya. Natipan niya man ko. Okay. So Kabawi kanang man siya mo. Oo. Tapos may obra siya, natagaan na naman ako. Tapos ang okay. bunso daw, isa gaupon na kami kaon nga tatlo na lang kami sa lapas mo. Kaya napuli kami sa lapas. So at least totally ang mga kabataan naka-forgive gid no sa ila amay. Langga Manila tatay nila mo. Kanami. Tapos gabawi gid siya no. Nagbawi siya. Oo. I guess he's worth no the second chance and he deserves another chance. So anong mabilin mo sa aton nga matagpalamati sa istorya nga ini sa imo nga kabuhi nga daw ka ibang klase. Sa akon nga mga kapwa ko nga mga nanay nga ginbiyahan sa mga tatay. Hindi nyo gid pagpabayan ang inyong kabataan, tinguan nyo gid nga mapatapos sa pag-eskwela ay para sa akon ang edukasyon gid ang importante sa tanan. Ay ang hurubato noon sang akon mama nga hindi ko gid maglimtan ang tawo ko nang wala sing alam, madulom sing panumduman, bulag sing ang kasinglitanan. Una sabi sa na, di mo nagasulog di sa ulo ko dahil bisan paano. Putog siyang masarangan ko, patunan ko yung kabataan. Kaya basta magdangot ko lang sa Ginoo. Do the best and God will do the rest. Correct. May mensahe ka kay Mister? Ha? May mensahe ka kay Mister mo? Oo. Ano? Ano? Anong luyag mo ibilin kay Mister mo? Away naman ko siyang mahambal siya kay okay naman siya. Na nga palanggaon niya lang ko okay lang. May mga I love you na kamo ginapalupad sa isa kay isa. Wala man ang I love you kay tigulang kami. Uy, doesn't mean nga kung tigulang, hindi na mag I love you. Kung tigulang ka na day, wala naman na iya day. Ina? Wala. I have yet, no, to discover. Anyway, thank you so much sa imo, Miss Granny. Nakapanamyaw ko day. Ay, go ahead. Sige, go. Natamyaw ko dira ang ako nga best friend sa Mandurriao ng Paterna and Primrose Uribe family, Silina Bilit family, Nili and Carlos Salvador family, kag ang best friend ko nga si Miga Urit Espora family, ang tanan ko mga anak, ang mga apo ko, lalo na ang umagad ko nga sinunoy Hinlo, nga ara gid permi sa bumbog nga pamati.
Okay. Ako din kay Inday Regine, madabog di salamat si mo Inday Regine, kay sa mga katabo siyang Bombo Radio. Okay, Mayong salamat. hapon sa inyong haliwat. Salamat man sa aton nga winner si Miss Granny isang La Paz. Panaugan ikaw dira sa aton nga mag-release ang imong nga prize nga 1,000 pesos. Kita ko kay ina ready ka naman sa imong gipa-xerox nga ID mo. So there you have it mga kabombo, ang aton nga winner nga nag-forgive, nagbaton liwat sang iya nga bana after 14 years nga ginbayaan sila. Si Miss Granny sa La Paz. Another winner ang aton nga iga-announce sa sini nga hapon, but not before I say thank you sa tanan ng mga letter senders naton, mga maukod naton ng mga suki dira, kag sa mga naga-amat-amat man shares ang ilang mga istorya diri sa kahapon lamang. Keep going, no? Kag who knows one day kamo naman ang aton diri nga malawagan bilang winner kag maistorya man naton diri sa Bombo Radio. So sa inyo tanan, madamo gid nga salamat. Ang aton nga winner will also win 1,000 pesos in cash kag pag-interviewon naton next Saturday, December 7. O, kita nyo, December na kita. Boss, December 1 na. So, December 7, ang aton nga bago nga winner, aton nga pag-interviewon. Congratulations sa imo, kag ikaw ina. Kadto ka diri sa istasyon sang Bombo sa Madason nga Sabado. Nanay Neni, sang 5th District. Ikaw ang aton nga winner for this week. Sa liwat, ang aton nga winner for this week, si Nanay Neni, sang 5th District. Mga kabombo, madaming salamat sa inyo, sa inyo nga mga istorya, nga ginashare diri sa KLP, and most of all, sa inyo nga presensya every afternoon that we are having this program from Monday to Saturday. Thank you so much, Gid, sa inyo tanan. Magasunod na si Tuyang Ermitanya, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Mga dramas nga inyugid, nga ginakalingawan every afternoon, pagkatapos ng kahapon lamang program. So see you again on Monday. Maraming salamat sa inyo mga kabombo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Have a beautiful weekend ahead of you and send your stories what happened this week or this weekend. Good afternoon and God bless.